Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihuda ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Khalili Sya'roni. Yang terhormat pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Irsyadul Umam, salèrana sè molja Kiai Muhammad Sabit beserta majelis keluarga. Yang terhormat sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, yang terhormat sadhâjâ dewan guru dari sadhâjâ tingkatan yang berada di bawah naungan Lembaga Pendidikan Islam Irsyadul Umam, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ amojhi sokkor dâ' Allah karna kantos arè samangkèn kita bersama ghi' èparèngè sehat. Kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè sempat. Bân alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghi' èparèngè lanjhâng patobhâdhân, ghi' lanjhâng omor. Bân nèka bhuru èghâressa bahwa lanjhâng omor, sehat wal afiat adalah nikmat yang sangat agung, tapi sering kita lupakan. Maka dâri panèka, ngèrèng pajhât rajâna sokkor dâ' ka Allah, abâ' ghi' parèngè sehat, ghi' parèngè lanjhâng omor, malar moghâ terrosa lanjhâng omor, terrosa sehat, kaangghuy abâ' bisa atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah. Para rabu, samangkèn acara haflatul imtihan, èngghi. Haflatul imtihan ka'dinto adalah satu istilah baku yang mulai dulu sampai saat ini sulit untuk dirubah. Makè la èobâ pagghun ta' bisa. Nèka bâdâ tolèsan è budina ghulâ. Haflah nihaiyah. Pas tanya'aghi dâ' ka masyarakat sè entara, dâ' emma bâ'na? Entar ka imtihanan, ta' kèra entar ka nihaiyan. Lerres, sih? Polè, bâdâ sè ngobâ mangkèn harlah pondok pesantren otabâ harlah lembaga pendidikan yang kesekian. Èobâ harlah. Kèng orèng pagghun, dâ' emma? Imtihanan. Bâdâ mangkèn èobâ polè wisuda purna siswa. Kèng bilâ ètanya'aghi pagghun, imtihanan. Mon teppa' ka sè kona bânnè imtihanan, hamtiham. Kenapa ini? Ada dua alasan. Alasan yang pertama, sèttong brand, merek sè keluar pertama sulit dirubah. Anèka. Aèng namana? Tarèng Aqua. Ta' bisa. Makè ghân kiamat, kan rèng Mandung pagghun Aqua. Padahal panèka air santri. Karena air mineral sè keluar pertama kali merek Aqua. Orèng compo' mon nyebbhut sepeda motor, adâ' merek laèn, Honda. Ngènjhâma Hondana. Èberri' Suzuki, endâ'. Brand pertama sè keluar. Napa polè? Mesin aèng. Mon can rèng Madhurâ pagghun, Sanyo. Padahal Shimizu. Tapi bukan hanya sebatas itu, tapi juga ada makna filosofinya. Apa makna filosofinya? Torè. Imtihan nèka, Artèna ujian, bhender. Haflah nèka ca' kasarra salameddhân, dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot. Salameddhân karena bâdâ ujian. Arapa ujian ma' èsalameddhi? Dhu jhâ' ujian èsalameddhi. Karena mon marè ujian, insyaallah bhâkal ongghâ'â kellas. Mon marè ujian, bhâkal ongghâ'â pangkat. Enga' ghulâ mangkèn panèka bân sampèyan, parappa'na èuji bân Allah. Ghulâ buru nemmonè mangkèn katèl salèpan. Keranda mayat ghuru salèpan buru onèng mangkèn. Kejjhâ' pangomoman è man-ka'dimman adâ' polè, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mokka' Facebook, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Adâ' kabhâr polè, angèng patè. Mon è compo', ghân malemma ampon 124 orèng sè sobung omor. Tanggung-tanggung. Èngghi. Bâdâ sè ngoca' sanèka. Bâdâ sèttong dhisa jhâ'ân sè ollè pendhânan bâkto ta' èomommaghi. Mon bâdâ rèng matè ta' èomommaghi, alhamdulillah ollè pendhânan. Iyâ, ma' ta' pendhâ jhâ' dâ' sè ngèdhing, bânnè kèng ta' bânnè kèng lambu matè. Kèng dâ' sè ngèdhing jhâ' bâdâ kapatèyan. Nèka kabâdâ'ân samangkèn, malar moghâ ter-terrosa salamet, èngghi. Mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan èuji bân Allah. Èuji kalabân enga' panèka. Sakejjhâ' aghi' insyaallah bhâkal èbhubunga bân Allah. Mon marè ujian, bhâkal bâdâ kabhunga'an. Mangkana can Semar punakawan kassa'. Dâremma can. Mon orèng parappa'na bhunga, jhâ' aghellâ' malolo, karna sakejjhâ' aghi' bhâkal nangèsa. Kèng orèng mon parappa'na nangès, jhâ' nangès malolo, sakejjhâ' aghi' bhâkal bhunga'a. Sehingga dalam ilmu tauhid disebut dawamul hal minal muhal. Keadaan yang menetap itu adalah termasuk sesuatu yang mustahil. Paham? Mangkana sampèyan, bâdâ orèng alamara orèng binè'. Kèng sè binè' ta' endâ'. Jhâ' ra-sara. Dawamul hal minal muhal. Tako' ghu-lagghu pas endâ'. Todus. Ahbib habibaka hauna ma asa ayyakuna baghidha. Wa abghid baghidhaka hauna ma asa ayyakuna habiba. Cintailah kekasihmu itu sedang-sedang saja. Siapa tahu dia pada suatu saat akan menjadi musuhmu. Bencilah musuhmu itu sedang-sedang saja. Siapa tahu dia akan menjadi kekasihmu. Alebur, jhâ'. Ta' osa, pas ghulâ bân sampèyan sèttong orèng, pas ko' mon ta' apolong bân jârèya, ko' mon ta' dhâddhi bân jârèya, ngo' matèya. Apa ma' nyarè lako? Can malaèkat jârèya, pas prèt. Ampon, bilâ la pèsa, pèsa, buanglah mantan pada tempatnya. Ah, lanjut. Ada tisu, ya? Kipas tadâ'. Tisu tadâ'. Ya, lampuna alhamdulillah, arè jân dânna' arè marèn. Arè jân tekka hajat marèn. Oke. Dhâddhi marèn korsè osa lèdhessa. Lè ta' panas. Pon. Ngèrèng, Kèyaè. Salamet. Mangkèn ghâllu. Pon, lastarè. Ayo, dilanjut. Ko' dânna' bhâi kana'? Bâh. Dâ' emma' arè. Nah, sip. Bhâdhâ ngadhep ka binè'an. Lè bâgher seggher. Jhâ', jhâ' GR ko' ngadhep bâdâ sa. Pon. Kita lanjut, ghi. Eho, eho, kènè, eho, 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 eho. Eho kènè ko' ta' maca sholawat. Nah, sip. Mon bâdâ ehona, ghulâ pidato ta' marè nèka. Saudara, ra, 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 ra. Yuk, kita bahas sekarang. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Haflatul Imtihan nèka kegiatan rutin taonan. Can wali murid, orèng nèka mon mabâdâ imtihanan, ngabhungana morèd, bhender? Kèng sasossana wali morèd. Mon ka morèd, makè la sataon imtihan kabbhi, sanggup. Anapa? Rèng wal-juwal ghenna'. Proses belajar mengajar tidak berjalan normal. Cocok. Kèng can wali murid, Akèng mon ètorot, talpos nèka. Biyasana sangona orèng, na'-kana' panèka saarè namong 6.000, 10.000, bilâ bâdâ imtihan saarè bisa 20.000. Mon pas sampè' 10 arè, ya kalè dhibi'. Tapè mon urusan ana', ta' nyorot. Anapa? Karena orang tua di mana pun saja dan siapa pun saja, "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Manusia itu secara garis fitrah, karakteristik manusia itu dicipta oleh Allah, sadhâjâna lebur ka ana'. Sadhâjâna lebur ka ana'. Empèyan mon andi' ana' kènè', sè po-seppo, andi' kompoy, dâteng sabâ sampèyan. Marè alandhu', molè ka roma, kompoy bi' empèyan èsèyom, seggher polè. Bhender? Na'-kana' kènè' nèka menjadi pelipur lara. Mangkana nèka dunia anak-anak damai. Arè, nèka nè, damai. Adâ' sossa ma'-nyemma'. Adâ'. Arè ya, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Tako' tadâ', sossa tadâ'. Ya, sè sossa eppa'an. Mon na'-kana' ndak sossa nèka. Na'-kana' kènè' nèka luar biasa, nèka hidupnya. Maka yang apa pun saja yang berhubungan bân na'-kana', lebur. Abâs è masjid, ide. Aro. Jhâ' arapat, ro. Acora' tadâ' apa, ro. Aro, ella jhâ' gir-gigir toron, ampon, Mas. Halo, Ustaz. Bah, ampon, ampon. Itu dunia mereka sudah. Mangkana cara mendidik na'-kana' ka'dinto para rabu ada tiga tahapan. Nah, nèka. Bâdâ tiga tahapan. Èrèngaghi nèka. Tong. La'ibuhum sab'an. Tong. Dua. Wa addibuhum sab'an. Tello'. Wa sahibuhum sab'an. Sè rèsa adhâbu, Sayyidina Ali. Apa kata beliau? Mon adidik na'-kana' dâri omor sataon sampè' ka 7 taon, mon ngajhâr na'-kana' jhâ' yus-serius, belajar sambil bermain, bermain sambil belajar. Dâri ustad dâri, nèka ustad dâri. Sè seragam-seragaman dâri. Oh, rèya ustadana. Alhamdulillah. PAUD apa TK? RA? PAUD. PAUD, pendidikan anak usia dini. Nèka nyamana, ponapa, pendidikan di luar sekolah masih. Belum masuk ke TK, belum. Nèka, PAUD nèka. Nèka belajar sambil bermain. Ngajhâri rukun iman, ro, bânnè bâ rukun iman bâdâ ennem. Bânnè rukun Islam bâdâ lèma'. Mon rèya ngoca' sapanèka, teppo' rukun iman. Dârma, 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 nèng kènè', nèng kènè'. Teppo' rukun iman. Arowa. Kaulâ tanya ka sampèyan, wahai para ustad. Èdingngaghi, arè bâgiyân Solu Community rè. Wahai para Solu Community. Pèrengngaghi sampèyan. Bâdâ sampèyan mangghi'i hadis, Malaèkat Jibril atanya ka Nabi Muhammad, "Mal iman?" Nabi Muhammad pas adhâbu, "Teppo' rukun iman." Bâdâ, bâdâ. È dimma hadis, ya? Adâ. Kèng ma' pas bâdâ teppo'en. Itu namanya menyesuaikan cara mendidik anak sesuai dengan umur. Mangkana mon na'-kana' kènè', mon amaèn, torot, masana. Na'-kana' binè' amaèn wal-juwâlân, jhât bur-lebburna rowa. Mon majâr ngangghuy dâun. Ya, betul, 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 betul. Mon majâr ngangghuy dâun. Ya. Soso'en ngangghuy dâun. Cè' nyamana kara mon pas bâdâ dâ' iyâ ongghu ta' iyâ. Pèssè ta' osa ngella' ka bank. La' ka dâunna, ghi, sret, langsung bâghi, wah. Sih, iyâ, luar biasa para rabu. Na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' amaèn, arowa, boneka-bonekaan. Dâ' iyâ, ro. Bagus, aro jhât ngembhâna ghu-lagghu. Bâgiyân kè'-lakè'an maèn lèker. Ter, torot, aro mangatur strategi. Polana rèng lakè' rè kan ngatur strategi. Kan imam rèng binè' kan orèng lakè'. Dhâddhi iyâ. È dimma rè, sè pacendhâr kadhâ'. Mangkana dâri omor sataon sampè' omor 7 taon, kodhu patobuk amaèn. Mènabi ta' tobuk amaèn, ghu-lagghu wa'-towana pagghun lebur amaèn. Ghânèka nyamana masa kecil kurang bahagia. Mè' bâdâ bu-ibu parebbhu'ân remot bân ana'na. Remote TV dulu. Sè ibu nèngghuwâ Ikatan Cinta. Iyâ. Andin, Andin. Bi' Aldebaran. Wah. Kennèng co-koco Amanda Manopo, bân. Amanda Manopo ro lambâ' pacar Billy Saputra. Satèya pèsa. Gara-gara Cinta Lokasi bân Arya Saloka rowa. Di-budina satèya Billy Saputra nemmo pacar laèn, nyamana Memes. Ma' ta' tao apa, tanya'aghi ka engko', ko' makè Upin Ipin apa? Mbak Ros rowa. Apal ko'. Èngghi. Kèng mon ghulâ lebur Upin Ipin kassa' mendidik. Bâdâ doa sebelum makan, mendidik ka'dissa'. Ghulâ polè bâdâ lebur film kartun apa? Sifa. Ta' tokala ro, jâ' aperrang ro ta' tokala. Endi èlmo apa rowa? Apalè tendang ngalto, palè tendang ngalto. Sifa luar biasa. Luar biasa. Mon, ngèrèng. Dâlem, èfoto bâgiyân. Èfoto. Èfoto, èsyuting. Mon, terros. Jâ' dâlâ nèser sè dâlâ nèng iyâ. Kan mon foto kodhu nyarè posisi, kan. Nèser pangara ghulâ atanya jâ' posisi dâ' remma dâ' iyâ. Iyâ mon syuting terserah makè alè-palè dâ' apa dâ'. Pon, lanjut. Jâ' endâ' enna' arè rè dâ'. Dhâddhi ko' dâ' sedhekkè'an. Kèng marèna mon la mandi panas, mayu toro'. Ko' ta' èpakerrèng mè' padiri, ghâring nèng yettas ko' dhâggi'. Pon, lanjut ghi. Dhâddhi masa bermain. Nah, setelah 7 tahun, tambahi pètto'. Berarti berapa? Pètto' tambah pètto' berapa? 14. Dari omor 8 taon sampai 14 taon, kurangi bermainnya sudah. Apa? Dididik. "Wa'addibuhum sab'an," didiklah mereka 7 tahun. Dengan cara apa? Menanamkan kedisiplinan. Mor pètto', soro abhâjâng. Mor 10 ta' abhâjâng, tokol la. Disiplin itu. Samangkèn bânnya'an wali murid nèser. Mon lambâ', èman. Beda loh èman bân nèser itu. Mon nèser dâ' remma, mènta apa bhâi mellèyaghin, di-budina bâ manja, ro nèser. Ta' abhâjâng, ta' ètokol. Arapa? Nèser. Ta' ngajhi, ta' ètokol. Arapa? Nèser. Ambu dâri pondhuk tabâta, ambu, nèser. Èpa ambu, arapa, Yan? Nèser. Mon lambâ', ambu dâri pondhuk Nurul Kholil. Pondhuk Syaikhona Kholil, ambuwâ, bâ ngoca', "Iyâ, ambu." Mon ta' èpangallè makè cangkem jârèya. Jârèya nyaman rèng towa, èman. Ètanya'aghi bân binèna, "He, ta' nèser empèyan? Ghânèka ana'na ma' ètokol nga' ghânèka. Ko' bânnè ta' nèser? Arapa engko'?" "Èman." Tèmbhâng budhu ghu'-lagghu', ango' budhuwâ satèya. Kèng dimma bâdâ iyâ satèya? Jhâ' makè ghulâ ghun tao abhânta. Ghulâ ana' ghulâ ambu mondhuk. Ghulâ ngoca', "Mara, Jong, kor jhâ' ambu, Jong. Kakè mènta kèrèman bârâmpa, èkèrèma bân ko'." "Apa, Jang?" "Ta' bhuto pèssè." "Bhuto apa, Jong?" "Molèya." Iyâ, pamondhuk è compo' bi' ghulâ. È compo'. Ella, kèng ta' ollè maso' ka roma, bân kodhu mondhuk bân ca-kancana rowa. Dhâddhi bân pagghun makè nèng è roma dhibi' kodhu mondhuk. Ghi, pokok jhâ' pamondhuk kalowar. Arè ngala' ka sapa mon bânnè ngala' ka pan. Ghi ngenten ghulâ, ghulâ 10 taon nambâ bâdâ è lowar. Kèng sènga', jhâ' malolo ghighir ka ana'. Anapa? Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj?" Bagaimana bayang-bayang itu diharap menjadi bayang-bayang yang lurus jika kayu yang menyebabkan bayang-bayang itu bengkok? Nonsen, omong kosong. Hah? Hah? Mangkana empèyan ana'na makè budhu, jhâ' ghir-ghighir tok. Huh, ngocè' budhuna. Wah, wah, Agus. Sapopona ngènèng bintang kelas, ngènèng bintang pelajar, kakè bintang kejora. Anggep Lesti. Lesti Kejora kan. Ghun ngènèng bintang kejora. Ta' ngènèng bintang pelajar. Cè' budhuna, budhu ongghu, budhu ongghu. Jhâ' ngoca'an sanèka, tako' ana'na pas ngoca'. Makè bâ'en, Bu. Sudahlah, makè la ta' cerdas, sè penting akhlakka bagus. Bhender? Yâ, jhâ' bisa, ro. Yâ, akhlak bagus, sè pèkkèranna cerdas. Jhâ' bisa. Ah, yâ, mon ta' bisa, yâ bhender, ma, èbuwângnga. Ma' nyarè lako, jhâ' jârèya cè' malarat sè dhâddhiyâ. Malarat. Bisa ghubân sorombân, dâ' iyâ jhâ' rèng itu keputusan Allah. Ndak bisa. Itu hak prerogatif Allah. Banyak orang mau melakukan rekayasa genetika dengan pakai bayi tabung, tidak sukses. Sampai ngambi' pan-bârpan miliar. Ta' sukses. Dinding sampèyan, alhamdulillah. Mangkèn nèka bânnya' rèng kapatèyan. Mayu bâles. Bâles. Ghulâ mon apidato sè nèka mangkèn. Mangkèn rèng-orèng matè cè' bânnya'an. Mayu bâles. Ngandung, bah. Boh, mon ana' nèka jhân tadâ', jhân tadâ', sapa sè ngèssèna madrasah, rè? Matè cotthok dhâggi'. Pompèyan sehat-sehat panèka, dhâr ghi' bisa produktif. Amin. Mon andi' ghulâ la ta' bisa. Ècapo' panyakèt ampon. Ècapo' tumor sumsum tulang belakang. Mon dâ' la ta' bisa. Usaha dântè' kompoy ghu-lagghu. Èngghi. Nambâ polè tako'. Teppa' ka takwa, takut sama yang tua. Iya, Wan, kita lanjut. Èngghi. Duh, la. Ya, la nyapa kana'. Jadi, mon nemmo kiai kadhâddhi. Selama bisa dilakukan sendiri, jangan pernah minta bantuan kepada orang lain. Pon, kita lanjut. Mesegger kan. Nah, mendidik itu, torè ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, nalèkana bâdâ nèng è ka'dinto, è sakola'an è ka'dinto. Apa yang sudah menjadi program sekolah, ghulâ bân sampèyan selaku wali santri, ghulâ bân sampèyan selaku wali murid harus mendukung, jangan sampai merusak. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu?" Bagaimana bangunan itu cepat selesai jika kamu yang memperbaiki tapi ternyata orang lain yang merobohkannya? Tak bisa. Èbèrri'na conto. Bèrri'na conto bân ghulâ. È kanto èajhâri bahasa sè alos-alos. Bahasa halus, bahasa, ya, bahasa rowa, ra. Dâpa' ka roma, èparosak bân embun. Embun ngoca' sanèka, "Cong, wa' cabbhi kala'aghi nèng è pèngghir kompor gas." Sè ana'na sè lakè' kabhuru sè amaèna. "Adâ', Bu." "Apa jârèya bâdâ è jârèya?" "Adâ', ko'." Pas èentarè bân ibuna. Pas bâdâ. Cabbhi, langsung pas èolok ana'na. "Ya, dâna', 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 dâna'." Apa, Bu? Matana apa, rè? Oh, langsung tèngghi, langsung ka matana. Arowa san la dâpa' ka sakola'an, san la amaèn, lèkèr bâdâ sè ngèrep. Aghuru, Pak, ngoca', aghuru, Pak. Trapas, Pak, colon, Pak. Matana sapa ngèrep lèkèr? Ghuru-ghuru, Pak, takerjhât. Duh, kurikulum dimma rè ma' la bâdâ matana rèya? Gara-gara siapa? Ibu di rumah. Lembaga pendidikan sebelum ada di sini. Sebelum bâdâ lembaga pendidikan pondok pesantren, sebelum bâdâ lembaga pendidikan Irsyadul Umam, bâdâ lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Siapa? Sampèyan. Ibu. Bânnè bapa'. Anapa ma' bânnè bapa'? Karena hubungan emosional anak lebih semma' ka embu' tèmbhâng ka bapa'. Ma' sanèka, sombhângnga bânnya'an embu'. Kasih sayangnga tèngghiyân embu' tèmbhâng bapa'. Mon bapa' nèka tarapas. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Na'-kana' kènè' mon èpassra'aghi ka bapa'an, bahaya, ta' kèra abit odi'. Èbhântèngngaghi. Mon bu-ibun, jhâ', ana' nangès, èemban. Yâ, Bu, yâ? Hah? Èemban. Ding, ding, ding. Tèdung, Na', tèdung, tèdung, tèdung. Mon la malem pagghun ta' tèdung, pas ngoca', "Tèdung, Na', bâdâ baung, bâdâ baung, bâdâ baung." Bapa'an dâteng abâto, pas ngoca', "Ampon, Pa', baungnga dâteng." Dhâddhi eppa'na la èangghep din-tadin ghi' odi'. Coba mon eppa'an. Èemban ana'na. Nangès, sabbhâr ghi. Dâ' budi kol 12 pagghun nangès, sabbhâr ghi. Para' 2.30 pagghun nangès, èangka', Pa'. Terros. Pèpè' rè marèna. Bhender, bhender. Kan bânnya' rèng towa lakè' ro, lebur ngobu mano' ngaro. Aro, lebur ngobu mano'. Makanè mano'na. Pakanè sèram. Ana'na kalowar. "Pa', apa?" "Dimma tang tas, Pa'?" "Ghighir, Pa'." "Sapa sè nyabâ? Sapa sè asakola?" Bhâreng ngajhi ètanya'aghi ka engko'. "Abâssaghi, yâ?" "Apa, rè? Rèpot, rè." Dhâddhi rèpot, ka bu-obun mano'na. Lah, ghânèka mon eppa' nga' ghânèka berarti tipikal bapa' sè lebur ka bu-obunna mano'na, sampè' dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Iyâ, masa ta' ngartè yâ, dâ' iyâ. Kaulâ mangkèn nèka ngabâssaghi wali murid itu kurang menghargai atas jerih payah dan hasil belajar ana'na dhibi'. Dhika marèn èberri' rapot è kantor nè, bhender? Berri' rapot. Èghibâ molè rapot bân ana'na. "Ya, Pak, tang rapot." Pangoca' ghâruwa. "Sè, Pak, sabâ' ra, iyâ." Bâ, soro tanda tangan, Pak. Idu, la coret, ta' kèra tao jâ' ghuruna. Nèka mon pas èbâsa nèka, ana'na pastè ngoca' ghâruwa. "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, la jâ' iyâ." Sabâ', Pak. Cermet, Pak. Coba sampèyan beri penghargaan. Ana'na, mon ta' lebur ajhâr ghi. Ghulâ sanèka mon ngana-ngana. Ayo, sapa sè bintang pelajar? 1 juta. Bintang kelas, 500. Hafal Quran, mobil. Billahi nèka. Hafal Quran, mobil. Aduh, abal-bal. Sè ngapallaghi, yâ? Jâ' terro mobil. Mangkat ka Jombang. Sala para' apalan nelpon. Para' pon nèko. La sossa ghulâ. Sè mellèya. Bâ, dâteng. Bi' ghulâ patabâr polè. Ayo, sapa? Sè terro hafal polè. Mellèyaghi mobil. Kon ta' andi' dina ko' aotangnga. Mon mobil ghâbây apa ta' andi' ghâbây akhèrat. Kèng mon ana' hafal Quran kan bisa nolongi ghulâ. Ulbisa walidahu tajan min nurin. Orang tuanya nanti akan diberi mahkota oleh Allah dari nur dan nanti diwisuda di akhirat. Ghulâ la towa soro ngapallaghi, ta' bisa padâ bân sampèyan. Ngapallaghi dâ' remma. Bâca Yasin alèng-lènglèng. Soihatan wahidatan ta' ètemmo. Apa ta'khuduhum, apa faidahum, apa li kaadâ' polè. Walau nasya'u taporop, apa la tomasna, apa la masahna, taporop polè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, kènèng bâca, subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ya, ndak, wa sadaqallahul adzim. Can orèng, ma' lekkas Yasin, ma' ta' lekkas jâ bâca saparo. Bo, mon la towa nèka mon bhung ta' sambhung, adâ', pon. Jâ' makè ngimami maca qul ya ayyuhal kafirun, ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana. Jadi budi, arè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu. Jâ' makè mimpin tahlil mon ta' asambhung salbut. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Aro kan bâcana, "Man dzalladzi," kan dâ' bâcana ro. "Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum." Lèng-lèng dâ' temmo dâ' remma. Polana padâ ma fis samawati wa ma fil ard. Dhinèng wa in tubdu, dâ' adâ'na, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard," buru wa in tubdu. Mon lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi. Iyâ mon ta' sambhungan, dâ' salbut, ajâ' nonca'. Mangkana mon apidato panèka para rabu mon ka masyarakat, jhâ' ngis-bengngis è bâbâ ro masalah malolo la. Empèyan, bi' ghulâ èko-tako. Sobung. Arepan. Bilâ sampèyan enga' panèka. Angèng naraka. Harus è bâbâ pangoca'. San-mèsan. Mangkana ngastètè. Bâdâ kèyaè tokang pidato pas adhâbu, "Bilâ sampèyan abhâjâng, lo' hoso', maka lo' ètarèma." Harus pas è bâbâ pas ngoca', "Ambuwâ." Lambâ' Sayyidina Abu Bakar pernah manglo ka orèng. Soro orèng, soro nafsèrè ayat. "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Ma taquluna fi hadzihil ayat? Apa menurut pendapatmu tafsir ayat ini? Ya, kalau beriman itu berarti hanya menyembah kepada Allah. Tsumma istaqamu itu istiqomah apa maksudnya? Artinya dia selalu berbuat baik dan tidak pernah berbuat dosa. Itu penafsirannya. Enjâ' Sayyidina Abu Bakar. Apa kakè jârèya? È dimma bâdâ orèng sè pas alako kabhâghusân tok, pas ta' toman alako dhusa. Mon ghi' anyama manossa, pagghun andi' dhusa. "Laqad hamaltumuha ala ghairil mahmal." Mon dâ' iyâ kakè jârèya, bâ' nyabâ ayat di selain penafsirannya. Yang betul itu apa? "Tsumma istaqamu, ai lam yaltafitu ila ilahin ghairihi." Jadi, "Innalladzina qalu," sesungguhnya Allah, sesungguhnya manusia, qalu yang berkata, "Rabbunallah, Tuhan kami hanyalah Allah." "Tsumma istaqamu," kemudian istiqomah. Apa istiqomah itu? "Ai lam yaltafitu ila ilahin ghairihi." Artinya dia tidak menoleh kepada Tuhan selain Allah. Dhâddhi Pangèran ghun Allah, sè ambuwâghi ghun Allah, sè èkabhurung ghun Allah. Ayo, abâsaghi. Dhunnyana padâ bân jâng-bâjângan. Nèka. Kaulâ andi' jâng-bâjângan. Arèya. Iyâ, betul. Bayang-bayang dunia nèka can harta bagaikan bayang-bayang. Can ulama, arè mon ètambâng dâ' emma' bhâi ta' kèra èkacapo'. Bhender. Mon ta' èabâs, noro'. Arèya. Dhâddhi dhunnya rè mon terro èkennènga jhâ' bâs-abâs, noro'. Padâ bân rèng binè', mon ècuwèkè sakalè, noro'. Mon ètabâng rang-malarang. Arapa? Atèna rèng binè' ro gengsi naro lè. Gengsi. Sè pas ngoca'a endâ' ro. Malarat padahal atèna dinna' dek, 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 dek. Dus motodus, Kè. Dus motodus. Cè' pas ètoro' ongghu ta' ngèdhâ tèdung. Malolo èdingngaghi. Anè. Muslim nèka, jâng-bâjângan. Tapè sejjhâ' mangkè tabâng dâ' ma' ta' kècapo'. Ghulâ andi' konsep ghulâ. Nèka resep nè, èdingngaghi dhi ghulâ. Mon ghi' bhuru kan soro jhâ' bâs-abâs noro'. Ghulâ andi' resep apa? Jâng-bâjângan nèka bhuru bisa èkacapo' mon bhuru kapeddhu. Arè, arè, kan bhuru kapeddhu ghulâ. Arè ta' jâng tang bâjângan. Ya. Artèna napa? Jâng-bâjângan nèka mon terro èkacapo'a, jâng-bâjângan nèka mon terro èkennènga, nyarè panyandhârân. Dhunnya nèka mon terro èkacapo'a, nyarè panyandhârân. Sapa panyandhârânna? Allah. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Ya, mon ta' nyandhâr, ta' bisa. Ngambuwâghi planning, ta' bisa. Menurut saya, rencana saya, tè-matè diri menurut saya, dan rencana saya anganga gara-gara saya. Sè saè dâ' remma, nyandhâr ka Allah. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Sapa orèng sè nyandhâr ka Allah, Allah sè nangghungnga. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèng mangkèn ada orèng wan sè molo lebbu ngambuwâghi pèssè, mon dâri mor ka tèmorra ngètèk mangkèn mangkè bânnya' pèssèna, bânnya' rèng matè mon. Mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Paghi bânnya' pèssèna. Dhâddhi ternyata uang bukan segalanya. Èngghi. Dhâddhi empèyan andi' lakè kor lahat sehat la wis la, sokkorè. Dina makè ta' andi' emmas sè dâ' iyâ dâ' iyâ rowa. Kor la andi' Mas Durrahman sè okorna 70 kilo rowa. Ya. Empèyan mon andi' emmas dâ' iyâ dâ' iyâ kan bhunga, ngghi. Makè abhânta ro, dâ' emma, Pak? Bâdâ. Dâri dimma, Pak? Di tèmorra. Aro makè ta' ghâtel la ghâru. Dina, makè ta' andi' nga' rowa, sè penting Mas Durrahman sehat. Nah, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Oh, dâ' iyâ la, pèkkèrè nèng romana empèyan. Anapa? Nyokkorè sè bâdâ bhâkal madhâteng nikmat-nikmat sè tadâ'. Tapè mon sè bâdâ ta' èsokkorè, ma' dhâddhi sè tadâ' sè bhâkal dhâteng, sè bâdâ bhâkal ècabut bân Allah. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Coba empèyan, andi' eppa' jârèya. Ghighir tok. Ghu-lagghu pas sobung omor. Ghu-lagghu la ollè samènggu la kerrong kapan, sè ghighiran, jâ. Anapa? Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Sènèngghâl. Mangkana sè bâdâ, sokkorè. Ghulâ pernah aghâbây kata-kata, èdingngaghi, apallaghi, amallaghi. Sesuatu yang berat itu bukan rindu. Èdingngaghi ghâllu. Sesuatu yang berat itu bukan rindu, tapi sesuatu yang berat itu adalah sebuah penyesalan. Kenapa? Karena penyesalan itu mengajarkan kepada kita ada sesuatu yang hilang dan tidak akan mungkin pernah kembali kepada hidup kita. Mangkana malè ta' custom, yan, sè bâdâ rè sokkorè. Sè bâdâ panèka rabât. Anèka madrasah nèka. Nè, Irsyadul Umam. Rabât nèka. Nèka mon tadâ' budhu. Enga' mangkèn nèka. Bilân masjid nèka lambâ' nèka ghi èbukka' 24 jam. Orèng dâ' sèntar makè adzan adâ' orèng sè sholat berjamaah. Ada wacana dari pemerintah ètotopa gara-gara pandemi, ghighir kabbhi. Jhâ' masjid ètotop. Jhâ' masjid ètotop. Padahal sè ghighir ta' toman entarran ka Jum'atan. Betul? Ribâ-ribâ dâ' emma. Mon Idul Adha, kita bisa beli mobil, katakanlah Avanza, Innova Reborn, harga 300 juta. Mellè embi' harga 2 juta ta' kowat. Mellè sapè harga 12 juta ta' kowat. Mellè mobil harga 350 juta kowat. Dâ' emma. Kan jadi kan? Capo' bânnya' rèng matè, pas soro arokat bân kèyaè mon terro salamet èko. Ghâjâ' rèng mellè sapè cè' bânnya'an. Mellè embi' cè' bânnya'an. Arapa? Tako' matè. Can malaèkat, dâ' emma ribâ-ribâ, Cong. Betul? Mangkana can ghulâ, sè bâdâ ayo rabât, tako' dhuli cabut bân Allah. Betul, ghi? Ampon, jadi begitu. Terros. Ah, kol 3 la. Iyâ, mayu. Nèka mennè napa nè? Cè' panas nè. Oh, enjâ', karè sakonè' ghi, arèya. Berarti mon la nyebbhâr marèn kok toron, nah, berarti kan lagi geser terros. Masa' pas tang korsè dâlâ sabâ dâssa. Sudah, disiplin sudah, selesai. Mangkèn, tambâi 7 taon, ghi' buru 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. È bâdâ remma, è tokolla. Jhâ' tokol mon nomor 21. "Wa shahibuhum sab'a." Apa, Jang? Ajak bermitra mereka itu dalam kebaikan. Jhâ' tokol. Mayu, Na', mon entara ka tahlilan, mon la tao ka TK. Mayu, Na', mon entara ka pangajiân. Mayu, Na', mon entara ka molodhân. Ajak mereka itu, jangan dipaksa. Karena mereka sudah tahu berpikir. Jhâ' tokol, mon ètokol, nokol kèya. Rajâna ana'an bân eppa'an. Mala pola mangkèn panèka. Kèng coma ghulâ mènta tolong ka bu-ibu, pa'-bapa' mangkèn sè bâdâ è kanto. Sampèyan nèka sadhâjâ sè hadir, lakukan satu di antara tiga, kalau bisa. Satu, sampèyan mon terro andi' ana' sè bhâghus, pasaè ana'na. Mon mampu, mon ta' mampu, la. Kèng mon mangkèn jhâ' andi' ghâllu, mangkèn musim pandemi. Kèng mon nè'-binè' sè apasa, amit ghâllu ka sè lakè'. Sampèyan ngoca' sanèka mon asaora ghâruwa. "Engko' apasa lagghu', Mas?" "Èkabhuto apa enjâ'?" Iyâ. Mon èkabhuto, enjâ'. Mon ta' èkabhuto, terrosa. Iyâ. Arè tatakramana. Ternyata sè lakè' pas ngoca', "Ella jhâ' apasa, engko' tako' bhuto." Ta' apasa ongghu, alhamdulillah. Padâ apa? Ngoca' sè binè'. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' pa-sapa. Wis, wis, ta' osa, ta' osa ghighir. Lah biyasa. Pon, itu sè pertama. Nomor dua. Ah, rara sambi aghâjâ'. Mon ta' aghâjâ', ya aku la potton. Nomor dua. Mon ta' apasa, apa? Tangè mon la malem. Sepertiga malam terakhir bangun. Pènta ka Allah. Carana mènta, ta' osa ngangghuy bhâsa Arab, mon ta' ngartè. Tako' lopot, bhâsa Arab rè rawan, sala harkat jhâu. Kha, lam, fa. Lam rowa harkatè fathah, kha, la, fun. Na' poto bhâghus. Kèng mon èberri' harkat sukun, khalfun. Na' poto korang ajhâr. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasaufa yalqauna ghayya, dan mengganti setelah mereka itu generasi-generasi jelek yang tidak pernah sholat dan selalu mengikuti hawa nafsunya. Kan kurang ajar jâ nyawa. Jhâu. Khaluf, khuluf. Ha, khon èberri' harkat fathah. Khaluf. Mon ajhânjhi ta' toman teppa', PHP, pemberi harapan palsu. Padâna sè mosèm, iyâ, PHP, pemberi harapan palsu. Khuluf, bâu. Khuluf, bâu. Dhâddhi, khulufu famis shaim, bâuna ebbhâna rèng apasa. Dhâddhi berarti, anu, sè saè dâri ma'? Madhurâ'ân. Dâ' iyâ, rè? Abas. Wahai Bapak Ibu, sampèyan mon mènta ka Pangèran. Jhâ' ghi-tèngghi. Mon patèngghiyâ hadzwal mankibain. Illa in isytaddal amru, kecuali parappa'na rajâ musibah, angka' tanangnga, padâlâ paddhâng makè kalèncapna. Mon ghun arèsan, dâ' iyâ. Ta' osa dâ' iyâ, tèngghi ghâllu. Hi? Pènta ka Allah, curhat ngangghuy bhâsa Madhurâ. Karna Allah bânnè Pangèran rèng Arab, Pangèran rèng Kokop kèya, rèng Mandung, padâ, padâ. La bhâsa sampèyan bhâsa Madhurâ. Apa sè pènta ka Allah? La terrossaghi. Jhâ' dus-todus. Patodusân mon mènta ka manossa. Mon manossa jhâ' pèntaè malolo, busennan, wah. Betul? Jhâ' rèng binè lakè bhâi mon èpèntaè malolo, cermet. Sè binè coba, amit, makè bhârâng bhâghus. Kèng amit malolo, pegghel. Sè lakè, "Mas, ko' amit yâ, Mas?" "Apa?" "Mandiyâ." Dâpa' ka jeddhing, bâgi aduwat, "Mas, ko' asabunna." Pangoca' sè lakè, "Ma' ta' la kabhângka kakè jârèya." Mènta sapora ka sè binè, bhâghus, kèng jhâ' lo-malolo. Saporana ko' iyâ, Lè', iyâ. Engko' tako' bânnya' sala ka bâ'na. Sakejjhâ' ghi', sènga' lho, saporana lho. Pangoca' sè binè, "Ma' ta' la norès wasiyat bhâi bâ'na, Mas." Pola kèng matè yâ kowa. Dhâddhi, mon mè' jârèya, kèng mon ka Allah jârèya, "Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a." Allah itu senang kepada orang sè ceremi mon adu'a. Empèyan mon ceremi mon adu'a, lebur Allah. Padâ bân na'-kana' kènè' rè, mon ta-mènta, kan malolo tekka hajhât. "Mellè es krim, Bu'?" "Iyâ, marèn." "Es krim, ko'?" "Iyâ, marèna." "Es krim, ko'?" "Iyâ, iyâ." Mon ta' èberri', ngocol senjata terakhir. Aghulur, Pak. Hah? Mangkana ghulâ bân empèyan mon mènta ka Pangèran sanèka. Pas papènta, pas nyeng-nyeng. Sanna nyeng-nyeng, mon ta' èberri', nangès, Pak. Èberri', bhâghus. Èberri', ko'. Èberri'. Yâ mènta jhâ' rèng ghun sala-kala. Kèng, kènga'è, mon ta-mènta empèyan ka Pangèran, parappa'na ta' andi' masalah, ghuru palebur mènta. Sanna andi' masalah, ta' osa mènta, Allah langsung turun tangan. Contona, Nabi Muhammad è Perang Badar andi' du'a. Du'ana, duh, cespleng, du'a emergency, du'a kapèpèt. Mosona Nabi Muhammad aèbuwân. Pasukanna Nabi Muhammad nèng 313. Jhâ' pon Nabi Muhammad kala pagghun, dâ. Pas èangka' tanangnga. "Ya Allah, mon mangkèn pas kala pasukanna abdhina, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè." Arè, bas. Arè nyaman du'a nempowaghi. Di-budina Allah noronnaghi pasukan perang malaèkat. Dhu jhâ' malaèkat. Aperrang bân manossa. Lobâr. Malaèkat rè ghân malaèkat Jibril bhâi, lèmbângnga saparona notobhi bhumè. Ta' ghun karè pas ngèpessaghi. Kèng ghulâ ma' kasambu' ghi, heran ka Nabi Muhammad. Kancana nèka malaèkat Jibril. Kèng bâdâ rèng la nyala ka Nabi Muhammad, ma' pas ta' èangghuy sakalè malaèkat Jibril. Ma' pas ta' teppa'a ka engko'. Mon pas ghulâ andi' kanca malaèkat Jibril. La nyala, mon ta' bâbissep bân ko' iyâ. Nabi Muhammad endak, loh. Ta' pangocol begitu, dah. Itulah hebatnya Nabi Muhammad. Anapa? Karena Nabi Muhammad punya prinsip, "Laisa syadidu bissur'ah, innama syadidu alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Wuh, sulit. Mon ghulâ ta' sukses terros mangkèn. Alhamdulillah, pagghun peggellan. Jhâ' ghellâ' padâ bân sè bâbâ. Pagghun dâ', dek, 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 dek. Terutama binè'an rèya. Orèng binè' nèka perasaanna alos. Mon mèkkèr ngangghuy perasaan. Mon rèng lakè' mon mèkkèr ngangghuy akal. Anapa? Karena wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Aduh, akopa'. Macam lada iyâ, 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 bener, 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 bener. Karena wanita itu dalam bahasa Arab satu akar kata dengan kaca. Mar'atun, wanita. Mir'atun, kaca. Kenapa satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Mon rèng lakè', mon rèng lakè' ta' tao ghulâ. Allah, jadi itulah wanita. Makana astètè mèyan. Rosak HP mon ètemmo jadi. Mon ta' ètètè, iyâ. Bâdâ SMS nyasar, "Wassalam, Pak. Apa kabar, Papa?" Iko. Wuhu! Ya arè, ya arè. Dâri mamana, mamana. Ko' akabin bân kakè 30 taon ghi' ta' toman ngoca'an papa mama, papa'an tekaè, tekaè. Salbut jhâ' la pola. Cemburuna bânnè la luar biasa. Hon. Kita lanjut. Dâri ka'dinto, beri, anu, ajak mereka itu bersahabat dalam kebaikan. Ajak sholat berjamaah di masjid. Ajak. Terus kemudian, ghulâ bân sampèyan alako kabhâghusân. Napa bhâi ajak? Karena mereka itu lagghu' menjadi kebiasaan. Bila biasa alako kabhâghusân, maka insyaallah ka'dinto saterrossa pagghun lebur alako kabhâghusân. Molaè ghellâ' kaulâ ajunan ampon lastarè èburuk sareng dzurriyyah dâri Syaikhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, sè aropa'aghi guru besar. Kaulâ ajunan guru besar perintis Nahdlatul Ulama sè menjadi penggagas awal bâdâna Nahdlatul Ulama. Bagaimana Syaikhana Khalil, bagaimana Ki Hasyim Asy'ari Jombang beserta perintis Nahdlatul Ulama aghâbây, merintis sèttong organisasi sè sampè' samangkèn walaupun rajâ ujiânna. Mon ca'èpon dân kaulâ bânnè namong angin mangkèn, gempa. Fitnah dari mana-mana, tapi mengapa Nahdlatul Ulama ka'dinto tetap eksis? Bahkan Nahdlatul Ulama tetap sampè' grassroots, akar rumput dari bawah ka'dinto tetap, alhamdulillah, ghi' parèngè kowat. Karena kaulâ ajunan ampon ngaghâli bahwa bâdâna Nahdlatul Ulama bukan merupakan organisasi yang bim salabim abakadabra. Bukan organisasi sè ujug-ujug pas bâdâ. Bukan organisasi yang menurut saya, bânnè ollèna napso, bânnè kèng ollèna ingin merebut peran, tapi memang benar-benar ingin memperjuangkan sèttong niat suci, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, lewat sèttong organisasi. Bân ka'dinto oladhin dâri AD/ART sè bâdâ neng Nahdlatul Ulama dari semua lini. AD/ART Muslimat, AD/ART Fatayat, AD/ART NU, dari tingkat sampè' bâbâ sampè' attas, oladhin sadhâjâna. Memang semata-mata ingin memperjuangkan aghâmaèpon Allah, peduli terhadap ummatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkèn kaulâ ingin membuktikan, mon ghellâ' ditelusur dâri NU dhibi', ghulâ mangkèn mau menelusuri bagaimana pendapat orang yang memang benci Islam, ingin menghancurkan Islam. Nèka ghulâ mangkèn mau memberikan pandangan dari sudut berbeda. Repot, dâ. Mon ghellâ' Kè Ismail adhâbu, mènabi beliau èsabâ' budi, orèng tako' ghubâr. Kèng mon ghulâ èsabâ' nomer 2, ghulâ sè repot sè aghântèya. Beliau cè' alim apa polana? Ghi torè, pon. Mon temmo marèna. Salah satu orientalis, qala ahadul mustasyriqin. Mustasyrik nèka oriental, orientalis. Pernah berkata, "Kaifa tahdimul hadarah?" Bagaimana cara Anda ingin menghancurkan peradaban? Peradaban, kong-langkong peradaban Islam, ka'dinto mon terro èpaancora, kadhi ponapa carana? Apa kata mereka? Bitsalasi wasail. Kalabân cara tello'. Sèttong, hadmil usrah, hancurkan keluarga. Tong. Dua, hadmit ta'lim, hancurkan pendidikan. Tello', isqatil qudwat wal marja'iyat, hancurkan, hilangkan reputasi tokoh-tokoh agamanya. Fitnah kiyaèna. Fitnah ulamana, maka peradaban itu pasti akan hancur. Pon. Anapa NU nèka ma' pas aghârâp nèka? Para jilbab-jilbab rè. Sè ajilbab-jilbab èghâbâyyaghi bân NU. Muslimat NU, Fatayat NU, IPPNU, betul? Nèka èghâbâyyaghi bân nèka. Anapa nèka ma' èghârâp? Anapa nèka ma' diperhatikan? Karena menurut orientalis, Islam itu bisa hancur, peradaban itu bisa hancur kalabân cara yang pertama adalah hadmil usrah, ai bitaghyibi dauril um. Menghilangkan peran ibu untuk mendidik anak. Dhâddhi ta' ngajhâpo', nyarèyaghi kalakowan sè embu' panèka dhâddhi ta' ngajhâpo' untuk mendidik anak. Carana, a-TikTok. Sibuk sè a-TikTok-a. Sibuk sè nyongngo' sinetronna. Dâla kaloppaè sè mendidik ana'. Dhinèng ibu ka'dinto adalah al-madrasatul ula, lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Allahumma sholli ala Muhammad. NU mèkkèr, mon muslimat arèya pas ta' èberri' sakola'an, arèya dâ' remma ana'na ka bingkèng. Dhi-budhina mèkkèr jhughân NU. Mon muslimat sè jâèpon Ra Ismail ghi' bhuru la negghu'ân Remason, balsem, Fresh Care, pas ghi' èpasakola'a polè ka lembaga pendidikan, insyaallah maghi ghuruna bâlengngen. Betul? Betul? Mangkana sempat terjadi pertentangan antara Ki Hasyim Asy'ari sareng salah satu ulama Pasuruan tentang bagaimana diperbolehkannya seorang wanita belajar di bangku sekolah. Sempat terjadi pertentangan. Yang ghulâ ta' mau menyebut terlalu panjang, tako' dhâddhi fitnah. Ki Hasyim Asy'ari menyatakan, wanita itu boleh belajar. Wanita itu silahkan masuk ke sekolah, silahkan berada di bangku sekolah. Karena tugas wanita itu bukan hanya di dapur, bukan hanya di kasur, dan bukan hanya di sumur. Kasur, dapur, sumur. Kasur, dapur, sumur. Kasur itu titik-titik, dapur sè atana'a, somor sè ara-kora. Mon tello' rèya malolo sè èlakonè bân rèng binè', pas dâ' remma na' potona ghu'-lagghu'. Betul? Nah, kalau ibu sudah tidak berpendidikan, kalau ibu sudah tidak mempunyai ilmu pengetahuan, okelah, kita tahu bahwa kecerdasan itu ada tiga. Ada kecerdasan intelektual, ada kecerdasan emosional, ada kecerdasan spiritual, kita paham. Tapi kalau hanya punya kecerdasan emosional, punya kecerdasan spiritual, tapi sama sekali tidak punya kecerdasan intelektual, tidak punya pengetahuan sama sekali, dâ' remma sè adidik ana'. Paham? Jelas ghi? Ah, bi' NU bhâi èberri' ghâbâyân. Nah, ya, Muslimat NU, bâdâ Fatayat, bâdâ IPPNU. Èghârâp, bâdâ programma, bâdâ pangajiânna, rutin. Ternyata sukses Nahdlatul Ulama. Buktèna napa? Program pangajiân palèng ajhâlân nèng Muslimat. Makè pon nompa' pickup mangkat. Nompa' pickup terasa Alphard. Ternyata bahagia tidak harus mahal. Betul? Dan paling sukses juga. Èsoro asaragaman kasokan. Bahkan pajhât bur-lebburna seragam. Mon lakè'an ghi' seragam, coba nèka, Nahdliyin nèka, termasuk ghulâ nèka. Dimma seragam masih ijo-ijo, jhâ' tadâ' tayang ghu jhâ'. Mon muslimah, jhâ' rèng makè nèng Mekkah bâdâ sè ngangghuy kalambhi muslimah. Ko' ma' ghetton. Ghulâ onèng sakalèyan. Masya Allah, tabarakallah. Ghulâ onèng atowa, pas tatemmo. Adhu, adhu, adhu. Ma' muslimat NU rè, cang. Kalambhina jârèya, yo. Ghânèka kalambhi. Allah. Jadi menambah, apa ya, menampakkan identitas. Anggaplah wa qala innani minal muslimin, lah, kira. Ya engko' rè. Paham iki? Ya ghellâ' dengan semangatnya Ki Usuluddin ghellâ' hubbul waton, guru tinggi. Ya lal waton, ya lal waton. Semangat itu. Artinya napa? Kaulâ bân sampèyan ingin menemukan, ayo cinta. NKRI harga mati. Ayo, begitu. Oh, alhamdulillah. Dhâddhi sambi ka Mekka. Kèng ghulâ atanya, sessa ènggi. Andi' èttong napa bânnya', Mbah? Oh, andi' tello'. Jhâ' tako' ta' sessa sakalè, ro. Dari anu, dari emosionalnya tinggi dia. Ya, enga' mangkèn nèka, alhamdulillah. Bhunten ghulâ mèkkèr, Pak. Hai warga Nahdliyin. Mon bu-ibu panèka, mon noro' muslimatan bâgi. Apa-napa? Aman sampèyan è dâlem kaluwarga. Ma' bisa? Ta' patè stres, Pak. Nèka stres. Anapa? Rèng binè' nèka hakèkatta buru bisa tèdung, Mon lakèna tèdung, ana'na tèdung. Ana' tèdung, lakè ghi' ta' tèdung, terancam. Hah? Bhender. Iyâ, si wajah bhender. Berarti pengalaman jadi. Lakè tèdung, ana' ghi' ta' ngèdhâ. Ta' bisa, yâ. Mon pers duwâ' ghânèka la ngèdhâ kabbhi, buru bisa. Loh, mon stres dâ' remma, Pak? Jhâ' neng Jawahirul Bukhari makè ngajhi soro palibur. Kan bâdâ. Anapa? Tako' dâlâ jemmo atè. Mon la jemmo atè, pangen-rengen. Hah? Buktèna èpakon bân Kanjeng Nabi, "Safiru tasihhu." Lan-jhâlânan malè sehat. Lè ta' sompek. Bocah lockdown malolo. Bâh, lockdown, lockdown, kèng mon pabân arè lockdown. Ngabâs ghâbâk, ngabâs anu, oh, sompek nè. Safiru tasihhu. Walaupun as-safar qit'atun minal adzab, kan dâ' iyâ, bâdâ kan ngerti. Jadi perjalanan itu adalah sepotong dari adab, karena lesso. Tèdung ini kot-malekot. Tapi kalabân berjalan, sehat kita, refreshing, refresh. Karena bâjjhât pèkkèran ka'dinto, Pak, Bu, nentowaghi kasehatan manossa. Loh, Kanjeng Nabi ma' sehat. Iyâ, jhâ' rèng Kanjeng Nabi bisa mengontrol emosi, bâjjhât. Lèbât dzikir, narèma kapaparèngnga Allah. Iyâ, sehat. Dim. Biyasa ollè 2 juta, pas ollè 500, agrundu. Tao, dâ' apa? Padahal ollè 500. Ollè 500 rè dâ' apa? Jârèya apa? Yâ, makè la ta' ollè apa sakalè. Ghân sehat abâ' ta' la soghi. Lerres napa bhunten? Ghân sehat kaulâ bân sampèyan nèka soghi. Jantung alhamdulillah ta' èrèng. Ring ro berapa juta? Bisa saghâmi' ka 30. Sèttong. Nèng sampèyan adâ' ring ma'-nyemma'. Aroko' salang patoros. Buru sampèyan adhâ'âr, adâ' ta' sèksèk, ta' adhâ'âr emma. Yâ, mon sèksèk ro berarti la kennyang ghâllu. Apa, yo? Nyaman. Pèkkèran nyaman, senneng. Nèka paghi' bâdâ acara nga' panèka, Dzikral Maulid, bulân Safar. Sèpa' panèka. Mellè la ta' bânta malolo, "Walau anna amilna kulla hainin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Èbâca malolo. Kèng mangkèn bâdâ buktè. Bâdâ buktè mangkèn. Sapa la malolo? Sèpa'. Sesuai bân sè èbâca. Wah, sè èbâca dâ' iyâ, "Walau anna amilna kulla hainin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jhâ' sakèng engko' mabâdâ molodhân bân bâkto, maka hakèkatta wajib. Kan nèko. Èngghi kan? Jhâ' sakèng aghâbây molodhân bân bâkto, maka hakèkatta wajib. Kan nèko. Èkabânta malolo. Kèng ta' èbuktèyaghi. Mon bânnè bulân molod, ta' molodhâ. Kan ta' sesuai bân bhânten. Ta' sesuai bân ca'-bâca'anna. Kèng mon rèng Yohanes, rèng Trapang, sèpa', sapa la molod. Hah? Dhâddhi abânta sesuai bukti. Lha, rè, rè, gè, gè, gè. Jhâ' mon NU ranting dinna' rè, mangkana ghi' buru ollè, anu, ollè penghargaan. Nèka dâri Ketua Tanfidziyah. Saya mengapresiasi, kan nèko ghi' buru. Bhunga kaulâ, senneng kaulâ. Pas ghi' buru bâdâ dhâbu, "Insyaallah husnul khotimah." Amin. Husnul khotimah. Amin. Iyâ, ma' ta' husnul khotimah, ente' ghâllu. Mara, mara, nene. Lu, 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 nene. Yâ, yâ, dinna'. Ghulâ, masa, lu, lu, nene. Pengurus NU nèka kèr-pèkkèr bi' ghulâ, ma' ta' husnul khotimah. Ma' ta' salamet. Jhâ' ghân dilantik dhâddhi pengurus ghuru berarti kodhu siap ghuru. Siap napa? Bânnè èbâjâr, makalowar. Bhender, ghi? Apa mon laèn bâdâ bâjârna? Mon NU, adâ'. Dhâddhi NU panèka pajhât la abuktèyaghi ongghu, bukan mau menerima, tapi mau memberi. Bermanfaat, ta'? Yâ, kèng memberi nèng sakonè', tèmbhâng ta' berri'. Ente' ghâllu, ente' ghâllu, tèmbhâng ta' berri'. Iyâ. Pajhât la di bâbâ ongghu, grassroots ongghu bhâkal luar biasa. Mangkat, insyaallah husnul khotimah panjhennengngan. Bân tadâ' tendensina apa? Napa? Ma' bâdâ ketua NU ranting pas terro alem. Apana sè terro alem? Jhâ' rèng lè pelessor. Kan pengurus ranting lesso, MWC lesso. Lesso. Insyaallah ollè du'ana para masyayikh. Amin. Husnul khotimah. Amin. Mon kèyaè ghulâ dhâri fanatik ka NU lambâ' almarhum Kè Haji Hasan Abdul Wafi. Sè sholawat ghi' bhuru èbâca kassa'. Sareng MC bân dilagukan kan mangkèn ghuru tèngghi. Dilagukan. Iyâ, sedaya rowa. Kalau kan ghuru ghulâ, ghuru. Almarhum Kè Hasan Abdul Wafi nèka lambâ' mon bâdâ alumni mator. Tapè sapa mator? Apa? Abdhina rejekkè ta' patè lancar. Dhâri pon kèya. Dhâddhi pengurus NU, Pak? Bhunten. Mon ta' bisa, mon ta' dhâddhi pengurus. Dhâri fanatik. Dhâddhi mon terro lancar rejekkèna, dhâddhi pengurus. Buh, berrâ' mon dhâng ghuru. Hebat, dhâri fanatik. Ta' napa jhâ' rèng fanatik ka kabhâghusân, bânnè fanatik ka kajhubâ'ân. Bhender napa bhunten? Èngghi torè, pasakan, bismillah. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan terro ollè ridhâna Allah. Amin. Anu lah, nyaman lah. Terrossaghi, Bu. Sampèyan terros, sepa', orèng binè'an panèka, sepa'. Malar moghâ sampèyan panèka betul-betul akan menurunkan keturunan-keturunan sè ghus-bhâghus sè bisa alanjuttaghi parjuwangan Rasulullah. Yang kedua, hancurkan peran lembaga pendidikan. Bagaimana caranya? Peran guru jangan pernah dihiraukan. Bitaghyibi dauril muallimin wal asatidz. Palobâr jhâ' jâb-èjâbin. Ghuruna jhâ' bâjâr. Ghuruna jhâ' bâjâr. Jhâ' jâb-èjâbin. Ambu, Pak, kabbhi. Ambu, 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 ana' ambu. Apa? Ada apa? Ada apa? Kau lihat mesin sabun kan? Ada, ada, ada. Ma' sampè' kasokan sè nèka sampèyan, nyè. Mulai ta' ngantok sampèyan. Mon ta' masa nèka sampèyan. Tèdung kabbhi, ma' jhâ' nyarè alako kok, apa bân ta' bân rèng tèdung. Makè padâ NU nèrè. Makè la satarètanan kok, ma' dineng ngèdhek kok arapa. Dhâddhi, ghuruna jhâ' jâb-èjâbin. Ghuru ngajhi jhâ' jâb-èjâbin. Ghuru pesantren la jhâ' jâb-èjâbin. Kèyaè la jhâ' jâb-èjâbin. Lambu sè ngajhâr. Lembaga pendidikan la jhâ' jâb-èjâbin. Malè la tompes kabbhi lembaga pendidikan. Padâ remma rè nasib, ya, cut-kerucut rè. Dâ' remma rè. Du'a ghellâ' bâ'en, dong. Du'a ghellâ'. Arè kok sè ghâbânta ma' nasib bâ'en ghu'-lagghu'. Nèka mara rabu mon pas ta' èjâb-èjâbin, ghulâ sè èpèkkèr ponapa? Lembaga pendidikan nèng Nyuates ka'dinto bilâ la tadâ', hancurkan, empon la tadâ' manossana sakalè, ghun karè lembaga pendidikna, ghun karè infrastruktur fisik, bangunan fisik manono. Apa yang akan terjadi? Pottrana sampèyan ngajhi ta' tao ngajhi. Mon samangkèn masih jadi parodi, 20 tahun lagi akan menjadi kenyataan. Apa parodinya? Ri'-bâri'en kalowar parodi. Bâdâ na'-kana' ngangghuy surban. Entar ka kobhurrâ eppa'na. HP-na èpamonyè surat Yasin. Kan bâdâ, ro. Kobhurrâ embu'en, bânnè eppa'na. Pas jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Dinah, Bu', kok kèng ta' tao sè maca, Bu'. Kèng rèya HP rèng engko' sè mellè, Bu'. Dinah, yâ, sambi kèdingngaghi. Sekarang masih parodi, ya, ghellâ'-ghellâ'ân sekarang. Tapi bisa mon lembaga pendidikan ka'dinto ancor, bâsaghi. 20, 30 taon sè bhâkal dâggen, bukanlah parodi lagi, tapi kenyataan di masyarakat. Waliyadzubillah, terjawab gimana? Dan bila itu terjadi, maka tadâ' rèng adzikir polè. Bila la tadâ' rèng adzikir polè, "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah." Tidak akan pernah terjadi kiamat sampai di bumi tidak dikatakan lagi lafaz Allah, Allah, Allah. Adâ' rèng adzikir polè. Salèsè dhika, kiamat rajâ, Pak. Obus, Pak. Bâbâr, Pak. Lari, ya, tidak tahu, ada remma sè bâbâr. Duh, aduh. Duh, Nahdliyin kecil, ya, dâ' remma. Ghulâ ngètèk san la ngabâs na'-kana' kènè' kan. Ngètèk, Bu', dâ' remma 20 taon aghi. Jhâ' samangkèn la cobâna la dhurâng sabârâng. Pas dâ' remma 20 taon aghi. Nyossaè, nyossaè. Ayu jhâ' la aghâbây malolo sambi pèkkèr jhâ' dâ'. Oh. Iyâ mon aghâbây, iyâ ta' arapa jhâ' rèng lassa. Bân polè la halal, rèng dâ' remma dâ' budi. Oh, ya la dâteng. Mon can tegghep cora' dhâddhiyâ Banser, bân, Cong, kaulâ. Wah, toju', Cong. Sepa, wah. Wah, mar, bâdâ Diklatsar, bân, Cong. Noro'-noro' diklat, bân, Cong, kaulâ, Cong. Ya. Jhuwâ ghellâ'ân. Ghi' ta' tao ngapa, ta' ngartè jhâ' bâdâ apa. Palèng èkonjhâ apa kèyaè ma' bânta mon. Duh, ya Allah. Abu arèya calon muslimat fatayat ya, la ngèdhâ. Aduh, ya, la emban. Iyâ, jadi ya. Bulâ lebur mon nga' nèka. Berarti 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, NU neng Banyuates tetep ajhâlân, Bu. Maaf, Pak, maaf, maaf, maaf para kiai, maaf para tokoh-tokoh muda NU. Kaulâ nèka pernah menjadi salah satu tim untuk membuat, apa ya, merumuskan dalil-dalil untuk melawan mereka-mereka yang bertentangan pahamnya dengan NU. Mereka ndak mau maulid, kami rumuskan apa dalilnya. Sanèka teng-motetteng adebat neng dâlâ dik-mandelik sedih. Nyambi kètab. Nyambi kètab. Oh, bu adebat dâlâ ora' lè'èrè dâlâ. Jadi sadhâjâ kèya, itu hadisnya tolong dilihat lagi. Duh, iyâ, neng, teng-motetteng. Mana? Iyâ, pokoknya dâ' iyâ la. Hah? Hah? Mara sèttong conto, èberri'na conto bân kaulâ. Sandhâ ma' kèra haram padâ bân in-mainan. Mara èdingngaghi. Apa yang melatar belakangi akikah itu ada walimah dalam paham Amda? Dâ' iyâ, kè, ning dâ' iyâ. Hadisnya kan jelas. Hadisnya jelas. Dalam hadis bahwa kullu ghulam murtahanun bi aqiqatihi. Tidak ada walimahnya. Jadi akikah disembelih, kasihkan, selesai. Kenapa ada walimah-walimah pada paham Anda? Pas dari pihak kita mengatakan, apakah ada larangan yang secara sharih menjelaskan bahwa perkumpulan seperti itu dilarang? Tolong, mana hadisnya? Dâ' iyâ, neng. Ghun rè masalah onjhângan, rè berkat ta' ollè. Berkat ta' ollè apa? Apa dâteng? Molè ghun-pagghun. Bânnè ghulâ noro' ghânèka, ghânèka noro' ghulâ, lè pagghun. Iyâ apa kèya rè ca'na ghulâ? Arè musibah rè mon padâ iyâ tok rè ca'na ghulâ. Dhâddhi ghun dâ-bâdâna apa? Perang dalil. Sè saè bârâmma, ca'na ghulâ. Ayo mabâdâ acara nga' nèka, nèkènèn makè ta' tao apa, lepaso'aghi malè noro', nèka para rabu, maso' ka mindset, èrekkam bân otak, akhirnya mereka itu tetap melakukan bagaimana lalampan-lalampan sè ampon èghârissaghi bân Nahdlatul Ulama, amolod noro' amolod, tahlilan noro' tahlilan, ka'dinto makè la ta' tao ka dalil, noro'. Paham? Terus terang nèka, maaf pon para kiyaè. Sè bânnè kiyaè panèka sè awam, maaf. Nèka bâgi amolod, ta' kèra tao ka dalil molod, jâ. Rah, ayo. Embiyan bâgi atahlil, ta' kèra tao ka dalil tahlil. Èngghi napa bhunten? Kèng jhâ' sampè' bâdâ, Pak, orèng, Pak, ngoca', "Molod rè haram." Mon ta' pentèng, bân embiyan. Padahal embiyan ta' tao ka dalil. Kèng la mentèng molod rè. Betul? Lah, nga' nèka, Pak, mayu digalakkan, mabâdâ acara, dât-ngodâtna nèka dilibatkan. Nèkènèn nèka dilibatkan, sehingga mereka menjadi terbiasa melakukan napa sè ampon dhâddhi lalampan, èrekkam nèng mindset, èrekkam nèng otak, dibudin san wa'-towana, iyâ pagghun alako nga' nèka. Bân ghulâ yakin, paham mereka itu tidak akan pernah besar di Indonesia. Kelompok sebelah itu tak akan besar di Indonesia. Tak akan besar. Kenapa? Karena rintisan yang ada di sini sudah berapa tahun dari Wali Songo sampai dâlâ samangkèn kan itu. Mereka tidak akan pernah besar di sini. Ya, mon bâdâ ghun berapa orang, ya, biasa. Enjâ' ta' kèra rajâ. Oh, jâ' iyâ, ghân ranting, wè, bu, ya, awak bâdâ sè manjheng è budi. Ta' kèra lowang nèka. Ya, mon ghun bâdâ bâgâ duwâ' ro sè ta' endâ'. Toh. Jâ' rèng mon kaberkadhân endâ'. Mon kaberkadhân endâ'. Jâ' ghun ka acarana sè ta' endâ'. Haram, jân, ka acarana, jân. Kullu bid'ah dhalalah polana kowa. Tapè berkadhâ ma' ta' dhalalah. Ko' ma' ghetton. Ma' pas ta' noro' bân kat-berkat sè dhalalah. Ko' ma' ghetton. Kan bu jân mon la dhalalah, kalakowan sesat, apapun wa kullu ma yata'allaqu bid dhalalah, dhalalah iyâ kan. Ma' pas terro kaberkat pas ta' dolan. Ngara nyaman, ngara. Paham, èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Enten nènga, ma' keras sè Muslim, ma' bhântadhâ sè Muslim. Mereka keras ke kita, masa kita tidak boleh keras ke mereka? Betul? Mon mereka menghantam kita, masa kita tidak boleh untuk mempertahankan bahwa memang apa, amaliyah yang kita kerjakan itu memang ada dalilnya. Supaya mereka tidak menyatakan mereka punya dalil, kita tidak punya dalil. Kita punya dalil, mereka juga punya dalil. Kalau kita punya dalil, kenapa kita tidak mengungkapkan dalilnya? Kalau mereka mau punya dalil. Wong kadang-kadang, maaf, sekali lagi maaf, mereka hanya berdasarkan apa? Prasangka-prasangka dari satu dalil am, kemudian ditafsiri sendiri. Dengan cara apa? Maca Quran terjemah. Yocol, Pak. Betul. Arè. Ini contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Mereka itu menyatakan bahwa orang NU itu terlalu ghulu, berlebih-lebihan kepada Nabi Muhammad. Coba congngo' nèng è tafsir. Ghulu la taghlu itu, ghulu itu adalah kasus kepada Nabi Isa. Bagaimana orang Nasrani itu sampai ghulu kepada Nabi Isa? Apa artinya? Dari saking fanatik ka Nabi Isa sampai Nabi Isa èka Pangèran. Betul? Itu ghulu namanya. Kèng ghulâ atanya ka rèng Nyuates. Bâdâ rèng Nyuates sè nganggep Nabi Muhammad nèka Pangèran? Bâdâ? Adâ'. Wes lah, dâ' iyâ bhâi lah. Nomor dua, orèng maca sholawat panèka berarti sudah menyatakan satu-satunya Tuhan hanyalah Allah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Buktina napa? Allahumma. Yo, masa apa ta' tao bhâsa Arab dâ' iyâ? Hah? Lulu napa? Hah? Kok ma' ta' tao? Coba, di Ithafus Sadatil Muttaqin. Syekh Zabidi ada, Bu? Sini, Kak. Bahwa Allahumma sholli ala, ya la Sayyidina, atau Muhammad rèng ta' endâ' ka Sayyidina dissa. Iyâ kan ta' endâ' ka Sayyidina aja dissa. Jadi, Allahumma sholli ala Muhammad. Betul? Nèka para rabu, dhâng-kadhâng orèng ngoca' jâ, "Ghân Allahumma sholli ala Muhammad." Allahumma, wahai Allah. Berarti sè pènter sapa? Kan berarti kan Pangèran ka Allah. Mè' pahari ma' pas lopot, can. Jâ' dâri dimma kok ma' ghetton? Ala Muhammad, atas Nabi Muhammad. Berarti kan adhâbu ala Muhammad, kita ka'dinto adu'aaghi tambâ'ân rahmat bân salam dâ' ka Nabi Muhammad. Berarti kita tidak ada sama sekali dalam hati kita untuk menuhankan Nabi Muhammad. Tidak ada unsur ghulu berlebih-lebihan, fanatik berlebih-lebihan kepada Nabi Muhammad sampai dâlâi ka Pangèran. Tidak ada. Kèng mon fanatik dâri saking cinta ka Nabi Muhammad, tapi tidak menganggap Tuhan, iya memang. Buktinya apa? Ketika Ki Usuluddin ghellâ' maos sholawat, Simtud Durar sè èbâca sareng beliau, kadhâng sampè' bâdâ meneteskan air mata. Ètanya'aghi, "Kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi?" Ètanya'aghi polè, "Bâ'na kerrong?" "Iyâ." "Toman tatemmo?" "Enjâ'." Tapè anapa sampè' meneteskan air mata? Dâri saking fanatik bân cintana ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon dhiyâ, iyâ. Kèng tao jâ' tapèngsor è dimma. Kok ma' ta' tao jâ'. Kesel. Pas adhâbu dâ' nènga, "Mana dalilnya ada sholawat macam-macam itu?" Sih. Nah, ghellâ', "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u alainal arzaq wa tuhassinu lanal akhlak." Kan bâdâ ghellâ'. Ka'dissa', "Mana ada sholawat itu dari Nabi Muhammad? Mana itu? Mana itu?" Mari kabâlâ. Sahih nènga. Sahih, sahih. Bahkan Abil Qasim Al-Junaidi ka'dinto meriwayatkan ka'dinto. Dongo. Bahkan Ibnul Qayyim Al-Jauzi yang dianggap guru oleh kelompok sebelah itu juga meriwayatkan hadis ini. Dengaghin, qudsi bân. Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwi bân Allah, "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi kemuliaan saya, Muhammad, kata Allah. Demi kehormatan saya, Muhammad, kata Allah. Orèng dimma bhâi, Muhammad, acabisa ka sèngko', lèbât lorong dimma bhâi. Tok-tok-tokan labâng, mènta buka'i labâng, labâng dimma bhâi. Lama fatahtu lahum. Bi' engko' ta' èbukka'ana labâng, Muhammad. Hatta yadkhulu khalfaka. Sampè' orèng jârèya maso' acabis ka sèngko' bâdâ è budina bâ'na, Muhammad. Mon bâ'na èsambi, èbukka'ana labâng. Artèna napa? Al-wasilatul uzma, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pas sampè' bâdâ dhâbu, "Sholatan tuwassi'u alainal arzaq." Pèl-nèmpèllaghi ka sholawat ghânèka. Artèna napa? Èpadhâddhi wasilah. Arèya hadis. Yâ, mon panonton, carilah wasilah. Mènta sè dâ' iyâ malolo. Tao. Dan lesso. Bentang bennèng tang lesso. Pokokna sè nèka, pon. Jadi, ghulâ maaf ya, saya maaf. Orang NU itu bukan benci kepada perbedaan. Bukan benci kepada perbedaan. Malah NU itu selalu ingin mencari sisi kesamaan. Mulai lambâ'. Tapi kalau terus diserang, bahkan nyerangnya luar biasa, pas dolalah. Pas mon dolalah, pas finnar. Ya ta' nyaman, ghi, ya jâ' kan. Arèya usaha labân nè' sakonè' ghâllu. Labân cara napa? Jhâ' labân dâri colo', torè, labân dâri tèngka ghâ' panèka. Jhân papaddhâng kalompo' Nahdlatul Ulama ka'dinto. Pasajân kompak, pasajân sampak kalompo'na. Insyaallah, kalabân parkompolan kadhi ka'dinto. Insyaallah, kita menang sampè' maso' sowarghâèpon Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nomor tello', èdingngaghi. Iyâ, marèn. Ghulâ ghellâ' mènta kaadâ', ampon. Ghulâ andi' acara kol 12 WIB. Kol 12 WIB ghulâ andi' acara, ya. Èngghi, andi' acara ghulâ. Enten hak la jârèya. Jadi malolo kok isang, malolo isang kadâ' iyâ malolo. Enten, enten. Repan ta' nèng abhâjâng mangkèn. Iyâ, malè jelas, jhâ' nèng empèyan paghun ka ghânèka pèkkèrna. Ghulâ andi' acara, pokol 12, bân-sabbhân kol 12 ghulâ andi' acara. Sèttong istighasah, kalompo'na sampè' rèng 3.000. Kalompo'. Mangkana ghulâ mènta kaadâ' ghellâ'. Ghulâ paham. Sèra sè apidato? Rai Ismail. Adâ' apa kok? Neng-neng, Pak. Rai Ismail nèka tarèng sè andi' NU, lè. Jhâ' rèng katoronna Syaikhona Kholil. Bâ engko' arapa? Jhâ' engko' rèng lowar. Engko' rèng lowar, arè rèng dâlem. Apa ta' rèng warisna jujun NU, mangko' wa' matowa. Jhâ' engko' ghun pengurus muhibbin kok. Awis saja, mangkana makè ghellâ' ghulâ sabâ. Pertama, acoton ta' patè endâ'. Polana mon ma' kaè laèn kok ghun mènta kok. Padâ rèng lowar polana. Enjâ' wah rèya, adâ' wah. Lelot kok wah. Ènga' rè-bârèn ghulâ ngèssè kamma kok. Bâi ghâlis dimma. Sè bhender akerro rowa. Ro ghâlis ro nyaman. Can kok, iyâ, iyâ la, iyâ rèma. Kok jhâ' la ta' tao. Bâdâ ra kerror, bâdâ nyemmot, yâ. Bârâ kok, wah, ta' èbâghi toron. Hah? Dhinèng sè adântè' ghulâ sè terrosan sampè' sajjhâm lebbi. Sampè' dulu ngèdhâ' kabbhi. Yâ, tapè dâremma jhâ' sè makon kerror, sè makon nyemmot. Katoronna Syaikhona Kholil. Adâ' buwi ko, Pak. Terros, wah, ghun terros, terros. Ghuru ghulâ Kè Zaini Mun'im, Nurul Jadid Paiton. Santrèna Syaikhona Kholil. Ta' la matè ko, Pak. Ambu la, lelot ko mon satèya. Ibu ini, terros, gendhengan polè. Pokok kala kabbhi la. Tak bisa, jhâ' pesaingnya terlalu berat. Aman ghun laènna. Iyâ, Bu, bra. Jhâbâ dâri mowa kok la kala. Jhâbâ dâri èlmo kok la kala. Jhâbâ dâri katoronan, oh, èlang kok bânnè ghun kala. Yâ, ta' bisa jhâlân. Mangkana. Jadi iyalah, malah nenangan terros. Rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ nelpon marèn. Ro dântè' dinna, yâ, kèyaè kan pastè mennang. Dântè' deh. Bukèng 2 jam setengah sè dâpa' ka roma. 10.30. Sajjhâm dulu. Apa 1.30? Makè rèng adântè' ro dâlâ molè kabbhi marèn. Iyâ, kaulâ ta' sukses rèla. Dikèng ter ollè barokana Ra Ismail. Iyâ, bân ko' polana ta' molè sè ngoca' amin dâlâ. Yâ, sè ghu ta' tao pèkkèr. Akal molo. Nomor tello'. Isqatul qudwat wal marja'iyat. Marja'iyat, marji', tempat kembali. Sapa? Kèyaè. Gugurkan Kredibilitas kiai, kodhuwân. Panutan-panutan, no. La fitnah dhiyâ kabbhi. Kiai ro la fitnah, bu nyai ro la fitnah, no. La ghâbâyyaghi bhânta, la ancor ommat. Mangkana sampèyan jhâ' caca'an kiai. Sampèyan jhâ' manono bu-dhâbuwân kiai ro manossa, kiai ro manossa, kiai ro manossa. Hei, bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Mon sampèyan andi' sala, masa kiai ta' ollè andi' sala? Mon sampèyan andi' kalèro, masa kiai ta' ollè andi' kalèro? Jhâ' rèng kiai panèka padâ manossa. Manossa ètètèpè napso. Manossa dititipi keinginan. Iyâ, mon malaèkat. Odi'na statis, ro, stagnan. Bilâ la sujud, sujud, mon. La ruku', ruku', mon. Lakona mon sèttong. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ta' polè, dâ'. Ta' entar ka mall. Ta' entar ka mat'am, ta' entar apa, adâ'. "Wal malakul ladzi bila abin wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Pajhât la ta' sarè. Mon ghulâ bân sampèyan. Mangkana Nabi Muhammad bânnè dhâddhi dhâri malaèkat, pajhât la manossa. "Qul innama ana basyarum mislukum." Mala ghulâ bân sampèyan panèka hanya beda sedikit dengan Nabi Muhammad. Beda sedikit. Nabi Muhammad itu sedikit makan. Ghulâ bân sampèyan sedikit-sedikit makan. Kan ghun beda sedikit. Hah? Ta' iyâ. Kan ghun nambâi sedikit. Jadi Nabi Muhammad sedikit makan, sampèyan sedikit-sedikit makan. Ya ngakan malolo jâ. Nabi Muhammad sedikit tidur, ghulâ bân sampèyan sedikit-sedikit tidur. Ya la para' padâ bân sapopona rowa. Sapè. Mella', mella' akaèl gitu. Mella', mella' akaèl gitu. Palèng akaèl-kaèl gitu polè berceledung. Hah? Allahu Akbar. Dâ', iyâ, dâ', iyâ la. Mangkana, sèttong conto. Apa pesantren ma' sampè' andi' toko èkowa? Apa pesantren ma' ro'-noro' pasaèngan bân Indomaret èko? Boh, remma orèng rèya kan. Pondok pesantren itu sekarang memang harus menggalakkan ekonomi pesantren. Biar apa? Menjaga kemandirian pondok pesantren. Karena pesantren itu bila mana ekonominya kurang bagus, terus kemudian nanti akan ada yang menyumbang, maka sumbangannya itu besar, bisa-bisa kurikulum dirubah oleh penyumbang. Paham? Mangkana mon bâdâ pesantren andi' nèka, ko-toko jâ-rajâ, duwâghi, pakana, ko-toko laèn, ro. Embiyan serrèng pesantren, mellè ka sendin pesantren, pesantren mellè rajâ. Arapa? Mangkèn nèka orèng ampon pragmatis, konsumtif. Maksodda dâ' remma? Mangkèn nèka sè nyombhângnga ka masantren la malarat, mon ngampongnga iyâ. Buktèna ponapa? Mon bâdâ pesantren tana èdi'-seddi'in binè jân èpamodâ, jân èpalarang. Ina pegghel jâ iyâ. Kok perpa'an polana satèya. Emosi kok. Hah? Èngghi. Nolongè pesantren sènga' lambâ' ghâruwa sè ta' bhuto bâjârân. Adâ' la. Adâ'. Dhuli pesantren bangun masjid, jhâ' bâjâr tokangnga kabbhi. Mon ta' mèrèng makè kobâna. Pangocap, "Bâh, ma' èpamèrèng kobâ." Sè nya'-bânnya' adhâbu kèya, majâr ta' majâr? Ah, bâdâ oca' rowa, bâdâ pakon, bâdâ. Jârèya tao kabbhina. Jhâ' engko' ghun mancèng, rè. Bâdâ pakon, bâdâ. Ah, jârèya. Berarti mon èkala' mafhum mukhalafana, bârâmma? Berarti mon tadâ' pakan, jhâ' kon irè. Makè Ra Ismail, Pak. Mon amplop ta' endâ'. Kok ghi' buru sossa kok, Kè? Haram, ghi. Mon Ra Ismail ta' endâ' marèn. Kok kodhu ta' endâ' ghi. Mangkana Ra Ismail sè ta' endâ' ghun ka amplop, Pak. Iyâ, makè engko' iyâ ghi. Mara bâgi amplop la kala. Mesin mayu kena. Para rabu sebetulnya. Allah. Iyâ. Kè Tabu, sampèyan ma' ghellâ' sampèyan, yâ. Berarti, dâremma rèya? Tao. Jhâ' la ta' enga' jhâ' apa rèya adâ' rèya. Dâ' emma' akatowa ranting. Duh, dâ' emma' kè. Cara ngontrol kar jâ. Ana' ranting. Ngghi. Dhâddhi, mangkèn panèka, torè galakkan fungsi ibu, peran ibu dalam mendidik anak, ngghi? Lewat muslimat, fatayat, PPNU. Pas jhughân, kemudian yang ketiga, yang kedua, lembaga-lembaga pendidikan sè ka'dinto jhughân garapan NU, torè digalakkan. Ka'dinto madrasah-madrasah è dâlem ka'dinto, malar moghâ dhâr sajâna barokah. Sajâna manfaat. Pesantren andi' èlmo barokah manfaat. Pas kèyaèna lanjhâng omor sehat wal afiat. Tan ustadda, malar moghâ dhâr èparèngana lancar rejekkèna. Iyâ bhâi la, du'aaghi bhâi, yâ nyombhâng, yâ nyombhâng. Madrasah nè panyakèt nèka, Pak, pèrengngaghi. Coba madrasah nè mon bâdâ imtihanan, kabâlâ jhâ' bâdâ karnaval. Ta' èdândâni ana'na, yâ. Èpa-glowing, ro. Tapel-tapel. Wah, tanya'aghi, wè, Ustaz. Bi' bârâmpa dândânna kènè, Bu, yâ? Nèka salon larang nèka, ta'? 2,5 juta bân jhârânan. Bân bèca'an kènè polè. Ghi. Cè' larang apa? Wah, mon bhungana ana' ta' neng bârâmpa 2,5 juta, ta'? Ustaz mah ngoca', "SPP ma' ta' majâr bân, Bu." Hah? Mangkana ghulâ cè' maso' akal pendapatta Imam At-Tirmidzi, bârâmma? Orèng rèya mon ghi' ta' andi' ana', andi' sifat tello' bhâghus. Kèng san la andi' ana' pas jhubâ'. Apa? Jhân cerrè'. Rèya la. Ghi' buru jârèya contona la. Dua, tako'an. Nih, tello', jhân ghendheng. Rèng andi' ana' rè, jârèya, jhân cerrè', jhân tako'an, jhân ghendheng. Jhân cerrè', dâ' remma. Mon kabhutowanna ana' makè 200 juta, èlabân. Makabin, lo. Bi' 200 juta, 300 juta. Wah, èlabân. Ta' mènta ghântè, jâ. Pokokna korè la ètemmo trèsna. Pas ngoca', pas. Pona otang. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Dâri bhungana, ana' polana la mandi. Pas ta' mandi, iyâ, iyâ. Sala polè ko' ngoca'. La ta' èpabâlâ ka ngoca' adus la, la ontong. Mandi. Kan mungkin ko' mandi ghi. Nomor dua, jhân tako'an. Mon ghi' ta' andi' ana', tawakkal orèng. Sè andi' ana' ta' patè tawakkal. Dhâddhi apa ko' lagghu' tang ana' rè? Iyâ, mon iyâ. Andi' ijazah dâ' remma. Aduh, aduh, wah, salbut. Arè mon andi' ana'. Nomor tello', jhân ghendheng. Mon capo' ana', ghendheng, Pak. Mellè sepèda, Pak. Dimma rèya, Pak, sè? Buru ko'. Pangoca', "Ghân bârâmpa sepèdana?" Ghendheng, Pak, ghendheng nyabâna. Engko' marè la. Ghulâ ta' ngapallaghi Qur'an, mon ta' mellèyaghi motor. Herwan kan ghulâ. Sakè' tabu' ghulâ. Ma' cè' larangnga, Cong. Tarèng larangan ana' apal Qur'an nèko. Masalah. Kèng ghulâ ta' ghighir, kan. Ngala' ka sapa mon ta' ngala' ka pan? Ah, ta' osa otangngaghi. Ghendheng padahal ko' kecca' mon apidatona. Sè dâpa' ka ana' adâ' ko', buwi, buwi, buwi. Enjâ', ghun. Coba empèyan andi' ana', akabin pas ta' kabhecce'an. Wuh, bânnè la. Marè, Cong. Sabinè'-sabinè', marè, Bi. Bâ', anjir, mon ta' kabhecce'an, Bi, padâ arapa? Bârâmpa kèyaè sè èonjhâng ko', Na'? Nabi bârâmpa ko'? Arogan ko' adina bâ' iro, Na'. Aro saghâmi' juta. Bân dhân-dhâna kakè jârèya. Arajâ ghânèka polong è tèdung matandhâ. Ana'na pas ngoca', "Kabin bâ'na." Rassana bâdâ iyâ pas ngoca' apa? "Duh, tao, tao, tao." Padahal lebbu' nyaè jârèya. Mon soro moro kètab la pènter jârèya. Capo' ana' ghendheng, Pak. Ghendheng, mah, ghendheng, ghendheng. Adhâteng wali santri. "Nyi." "Apa?" "Nyi, dhukon, Nyi." Lu èdingngaghi. "Bâdâ dhukon, Nyi, Pak." "Apa bân ma' oma tao?" "Ma' tao nèng, Nyi. Tana ajunan ta' kabâcè'an." "Èngghi onèng, Nyi, jhâ' nangès malolo, Nyi." "Adâ' remma, Nyi." "Di ghulâ marè, pon." "Apoy pangènom, Nyi. Adâ' andi' ana' tello', pon." Dan wali santrina. "Pak Nyai, Pak, Bu." "È dimma jârèya? È dimma jârèya, Bu?" "Nèka, Nyi, rèng Mekkasân." Eh, enjâ', ta' nyebbhut rèng dimma jârèya. Iyâ, jhâ' èntè' ghâllu, jhâ' engko' rèng Mekkasân, ah. Ella ko' la tello cor tapa kantang roma. Bâdâ, Nyi. Rèng Jhâbâ, Nyi. Iyâ, malè bâk jhâu ra, kana'. Mon Jhâbâna Madhurâ nè bâk jhâu. Jhâbâ nè mon nèng pèta kan bâdâ tello', ghi. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, kan begitu ya? Mon Madhurâ enjâ', Jhâbâ Dâjâ. Kalimantan lo Jhâbâ Dâjâ. È dimma nemmo bân mon bânnè Madhurâ? Jhâbâ Lao', mara bân can ghulâ. Dimma ma' Jhâbâ Lao', Jhâbâ Dâjâ. Alako dimma bân, Cong? Jhâbâ Dâjâ ko'. Ghuna. È dimma bâdâ Jhâbâ Dâjâ, can? Apa kèng bâdâ pelajaran geografi anyar, can? Ternyata Kalimantan Jhâbâ. Dhâddhi Madhurâ nè can rèng Madhurâ bânnè Jhâbâ. Madhurâ, Madhurâ. Jhâbâ, Jhâbâ. Dhâddhi rèya mon can ghulâ secara tidak ma polè Banser, yâ. Lanjut, Cong. Dhâddhi mon can jhâ' sakèng anu, bro, Madhurâ panèka, walaupun tidak tertulis, jadi daerah istimewa mungkin Madhurâ. Jadi, kèng anu, Nyi, jhâ' rèng la anu, Nyi, Nyi. Pas terros, dâ' remma. Bhâjâng, kèng, Nyi. Kèng mantè, Nyi. Ngoca' nyaè, padahal rèng ngastètè. Makè aropa sètan mayu. Ma' sanèka, Nyi, ko' ta' kellar todus. La marè èpakabin nèko ghâjâ' onjhângan wafat, aduh, ka' nèser pamanto'a. Tep-kettepan ta' tèdung sakalè. Nèserra ko' tebbhâ ka ana' dhibi' ko'. Duh, èngghi, Nyi, ko'. Bilâ jiyâ mayu, nyambi tang motor, Pak, ko'. Èngghi, Nyi, èngghi, Pak. Mangkat dâri, èngghi. Budhu, Pak. Mon jhâ' ana' jiyâ. Mangkana ghulâ mènta tolong ka sampèyan. Pola mè' kalabân berjuang nèng NU nèng ana' poto dhâddhi rèng ghus-bhâghus. Pola dhâddhi ana' poto sè barokah. Anapa ma' sanèka? Taqwal usul tanfa'ul furu'. Tako'an ka Allah, rèkan ibadah. Wa fi riwayah, ta'atul usul tanfa'ul furu'. Ta'atnya rèng seppo panèka, ta'at rèng seppo, ibadah. Nga' mangkèn kan berjuang sampèyan. Ibadah kan? Tanfa'ul furu'. Bhâkal aberri'na manfaat ka na' poto. Insyaallah bhâkal bâdâ bekkas, na' poto dhâddhi rèng bhâghus. Ya, ayat rowa la, "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Ca'èpon Ibnu Abbas, "Wa kana abuhuma." Oh, ko' ta' ngartè, no. Mayu dâri adâ', mayu dâri adâ'. Ko' ta' ngartè, pèghâ'-pèghâ' padâ emma' rèya. Nabi Musa bân Nabi Khidir. Rèya, dialog. Dhâ-kandhâ. Yâ, saporana, Nyi, saporana dhâ-kandhâ. Entar ka sèttong dhisa, ta' èjâb-èjâbi sakalè Nabi Musa bân Nabi Khidir. Nèng-onèng Nabi Khidir mangghi'in tembok para' robbhuwâ. Fa aqamahu. Èpajâgâ, èbeccè', beccè', beccè'. Nabi Musa adhâbu, "Rogi ajunan meccè' tembok ka'dinto. Molaè ghellâ' adâ' masyarakat sè abhânto sakalè, adâ' sè panyapa ka dân ghulâ bân ajunan." Apa kata Nabi Khidir? "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." Tembok ka'dinto èbeccè' bân dân ghulâ semata-mata kèng ngormat dua anak yatim è kottha kanto. Nyamana mon can nèng tafsir Sorim Asrom. Bâdâ sè adhâbu nyama laèn. "Wa kana tahtahu kanzul lahuma." È bâbâna tembok nèka bâdâ arta sè ka'dinto harta simpanan mèlè bisa èangghuy ghu'-lagghu' bilâ orèng dua anak yatim nèka rajâ. Dhâddhi ka'dinto ghâbây benteng. "Wa kana abuhuma saliha." Ka'dinto anapa ma' bhâghus? Abuhuma saliha, eppa'na rèng bhâghus polana. Sekali lagi, bapa'na rèng bhâghus. Bânnè ana'na sè bhâghus, eppa'na rèng bhâghus. Dhâddhi ana'na pas noro' èarghâi. Coba lè, paham ghi? Ternyata ca'èpon ulama, abuhuma nèka Abu Sabi', wa fi riwayah Abul Khamis. Dhâddhi sè koca' bhâghus nèka bhuju'na nomer pètto'. Bâdâ sè adhâbu bhuju'na nomer lèma'. Mon nomer lèma' sanèka. Musleh andi' ana', generasi kedua. Ana'na Musleh andi' ana', Kompoy nyamana, generasi ketiga. Kompoy Musleh andi' ana', nyamana Piyon. Betul? Piyon Musleh andi' ana', Kerpek. Kerpek. Kerpek kan andi' ana', Gerobak, mara. Dhâddhi Musleh mon bhâghus, Musleh rè mon tako' ka Allah, Musleh mon lebur ibadah, sampè' nyessep ka gerobak. Lèma' keturunan. Lèma' keturunan. Tapè bâdâ sè adhâbu toju' keturunan. Pètto' toron dâri Syaikhona Kholil, ghi' bâdâ jaminan ka bâbâ. Dârâ, men. Dhâddhi nèka sè èkoca' hereditas. Genetik, keturunan. Dhâddhi padâ bân nèka, nè. Halo, pengumuman. Lampu rèya. Lampu nèka bâdâ elektromagnetik è attas nèka. Spare padâ ghâghâ, apadâ ghâghâ. Ghellâ' non, la bâdâ bekkal la. Ghun karè nyetromaghi. Des, tèra'. Nèka pon bâdâ faktor keturunan. Arè-arè, sè ghântheng ro, lampu ro. Ghenna' ro la spare part ro la. Bân ta' gung-tanggung rèya. Arè bânnè ghun satu jalur rèya. Dâri aba ka Syaikhona Kholil, dâri ummi ka tèngghina nèka. Tèngghina, tèngghina tettang ro. Kè Muhammad Nongsari, Kè Jazuli tettang ro. Jhât rèng hebat arèya. Bânnè rèya, yâ. Yâ. Dan nèka karè nyetrom, Pak. Èsetrom ka Habib Umar. Kan santrèna Habib Umar. Habib Umar apa Habib Salim? Habib Umar, yâ? Santrèna Habib Umar. Kèng ngajhi ka Habib Salim. Jâ' nèka, ngajhi ka Habib Salim, Asy-Syatiri. Pernah mondhuk è Kè Maimun Zubair. Marè nyetrom. Yâ tèra', Pak, yâ. Mon rèya lè'-mèlè'. Iyâ, ro, rèya. Nang-konang, ro, nang-konang. Ta' tèra', jâ'. San bâdâ nang-konang, tako' orèng sangko' bâdâ din-dâdin. Arèya. Yâ, kèng ghun dâ' remma dâ'. Yâ, tèmbhâng tadâ', yâ. Sapa sè bâghellâ' bân? Mangkana, mon ghânèka sampèyan ngampong setrum, makè ghulâ ngampong setrum. Yâ. Mon ghâriyâ ngampong bhunga. Yâ, padâ bâdâ peranna rowa. Yâ, masa' pas tadâ' sakalè kana' mara rajâ ra-sara. Para rabu sè bhunten. Dhâddhi para rabu, pola mè' nèka kabbhi panèka sè berjuang sè è jhâlân Allah, lèbât Nahdlatul Ulama, pola to-poton dhâddhi rèng molja, to-poton rèng bhâghus. Nèka mangkèn nèka sampèyan èbhuthok, èpupuk. Anapa? Èardhungin, tanana mèlè subur. San la subur, dâ' remma? San la subur. Yakhruju nabatuhu bi idzni rabbihi. Betul. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbihi. Dhâddhi, tana mon la subur, bu-tombuna pas kalowar subur, kalabân idinna Allah. Walladzi khabutsa, mon jhâ' tanana kajâl, jhâ' la ta' toman èdhung-ardhungè sakalè. Sala spare part jhâ' la ta' bhâghus. È dâlem jhâ' la ta' ètemmo karo'na, èbhuthok la ta' èbhuthok, èsetrum jhâ' ta' èsetrum, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida, wah. Ta' kèra kalowar kacuali ker-ker. Ker-ker. Ker. Ker-ker. Dâ', wah, ker-ker. Ker-ker. Ro ka bârâ' ana'na ka tèmor. Persis Jailangkung, datang tak diundang. Sedih ya, ro. Kita èonjhâng, kita èkaposang, la temmo dâteng. Kita ètolè, la èlang polè. Aro nyaman, khabutsa la yakhruju illa nakida. Nah, kèng insyaallah, mon samangkèn panèka terros sampèyan berjuang. Lesso Kè Musleh. Sapa sè ta' lesso, mayu? Jhân lesso, jhân bhâghus mon neng è dhunnya. Tinggal torè. Jhâ' malolo mèkkèr istirahat. Istirahat kobhurân bhâi ghulâ ghu. Jhâ' jâgâ sakalè. La, la, jhâ' jâgâ sakalè mon matè. La, la. Musibah mon pas jâgâ. La, la. Mayu tèdung bhâi. La, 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 la. La, la, la. Bilâ la tèdung, la tèdung terros. Jhâ' ghi' ngop-nyongop ana' napa. La, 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 la. Ko' ta' rida jhâ'. La. Dhâddhi, sampèyan sè dhâddhi pengurus NU, pabhâjheng. Sè noro'a, nah, noro'a Lailatul Ijtima, wah, rutinan-rutinan, pabhâjheng. Pong-pong ghi' ta' èpaambu bân Allah. Mon la èpaambu bân Allah, jhâ' noro'. La, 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 la. Rèpot kèya makè sè ngèssèya. Oh, hadir, ah. Ma' Bu, seng kembhâng kèna. La, Bu, anu, noro', ro. La, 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 la. Dina, pong-pong ghi' cekka' nyabâ. Tapè sampèyan insyaallah, nèng, insyaallah. Muljam, ya. Laèn potongan, pon. Enjâ' ongghu, laèn potongan. Inner beauty-nya kuat. Arèya, tèra'. Tara, tara. Ghulâ matoro'a molodhân, palebur maos shalawat, ghi. Parlo sampèyan atapa mayu. Molaè mangkèn, nèka tangghâl bârâmpa pon Sofar lèkoran pon, ghi. Nganthang tangghâl 1, ijlalan wa ikraman ka Rasulullah, maos shalawat. Sè biyasa 1000, ngala' 3000. Enten ghâmpang. Mon parlo ngatamaghi, samènggu 100.000. Dhâddhi nèka jhâ' pabu, jhâ'. Jhâ' kok ghun ngabândhâ. Yâ, ma' ghighirâ kangkong. Ghulâ ri'-bâri'na ta' langkong cerita penutup. Bella lambunye. Kote pemuli. Pukul 11 la. Ghulâ andi' santrè sè malolo noro' ka pangajiân. Nyamana Ahmad Bakri, kèng bi' orèng èkoca' Mat Bakri. Èyanu bi' ghulâ ka Facebook ri'-bâri'na. Mat Bakri panèka lakona mon è compo' kassa'. Ghun ngampar lama' mon bâdâ majelis taklim. È compo' nèng di rutinan malem Senin. Nèka pon, insyaallah pa' èbuwân ngara. Bilâ la tadâ', bilâ la marè shalawatan, aghâ' Kè Usuluddin marè maos ghellâ' shalawatan. Kèng panèka lebur maos shalawat nariyat, mon ta' kalè mangkana ghun tos 20, Ustaz. Bhender, tos 20. Kèng dhâri èstona makè nokangè ambu, maca shalawat nariyat ghi' ta' marè tos 20 èkowa. Singkat cerita, dhibi'na andi' panyakèt, è kantona nèka acora' kèng bâdâ tèkos saja. Aghâlojor, aghâlojor, sek-sek, jor, jor. Èparèksa ka dokter, sampè' maso' ka roma sakè', tako' mè' covid, adâ' dâ' panyakètta. Curiga tako' mè' anu can binèna. Pona kèng capo' anu, can ghulâ, jhâ' nyangka'an. La wis, wis. Singkat cerita, malem Jumat pokol 10 lèbât 15, bâdâ Ustad Farid, nèka bur-leburna maos shalawat. Amèmpè. Mèmpèna sanèka. Mat Bakri panèka ngalè kobhurân. Pas adhâbu ka Tad Farid, "Tad Farid, nèka kennengnganna ghulâ nèka." Pas bâdâ sowara, Pak. Bâdâ hatif cè' ranyèngnga. "Gri, dhuliyân, Gri, bân la èambâ' bân Kanjeng Nabi." Nèka jâgâ Tad Farid panèka. Ngejjhit, ta' towa mèmpèyan Kanjeng Nabi, jhâ' pas paddhâng jhâ' Kanjeng Nabi, moy-tamoyan bân Mat Bakri. Jhâ' nyèng-ranyèng. Ko' maè pangètèng mon, Bu. Wah, apa? Ora kèng lahèr, ora kèng. Dhâddhi ka'dinto para rabu, pamoy-tamoy, yâ. Dhâri Takarjâ, jâgâ Ustad Farid. Ghân jâgâ nèka ma' WA monyè, kling, klinding, klinding. Apa kèna ma' monyè kèna? Ternyata la, wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudara kita meninggal dunia. Dhâddhi kibur sè amèmpè ghi' ta' matè. Sè amèmpè kibur ghi' ta' matè. Cermet ghulâ, Pak. Nangis ghulâ, Pak. Berhari-hari ghulâ nangis. Cermet bânnè polana kapatèyan. La ghulâ ta' andi' kanca. Arapa? Nyalèp ta' ngebbel bân Gri. Yâ bân ghun noro' ka pangajiân Gri, ma' padâ Gri. Apa bân moy-tamoyan bân Kanjeng Nabi ko' ghi' ta' towa mèmpè padâ marè Gri. Kan ghulâ. Soko. Dinèng kèyaè tompa ap-sa'ap malolo. Ca' ghellâ' padâ bân-bân, Bu. Ap-sa'ap, ap-sa'ap. Senneng mella' padâ ma' kalakèn. Dhâddhi ghulâ lem pèkkèr ghulâ. Pegghel ka abâ' la, bânnè pegghel ka Mat Bakri, pegghel. Duh. Dina rajâ dhusa, ya Allah. Duh, padâ rema paè pagalaman Bakri. Duh, duh. Mangkana ta' ollè nyangka'an orèng, yu. Ta' ollè nyangka'an orèng, ghi. Wah, kala sholawat bân kangko'. Jelas, jâ', tako' mè' salèp ta' ngebbel kadhi jâ. Wah, mon kadhu bânnya'an sholawat, dâ, kala kadhi, kè. Ghulâ, demi Allah, ghulâ ta' sopa. Ghulâ saarè 10.000. 10.000 ghulâ maca sholawat. Sampè' dhâddhi, rè, ghi' buru marè, dâpa' ka bâtiyâ ghi' buru marè. Rè la, la 12.000 ghulâ. Bâri' sangghu apa? Sangghu roko'. Jârèya tasbih. Ko' ma' pas ta' lem mèmpè, ma' pas Mat Bakri. Cermet ko'. Dhân ghâghirân, ko'. Ghâghirânan bân rèng terro abinèya polè. Ghulâ mon terro abinèya polè, yâ ghun ghâghirân, ghun ghâghirân rowa. Kèng bilâ binè la ngo'-morongo', toron ghâghirân jârèya. Ta' bângal, jârèya. Ta' bângal. Jâ' rèng man-oman paghun la ta' endâ'. Ngoca', "Ollè pajung emmas, Lè'." Pas ngoca', "Mellèya dhibi'." Ma' dâ' ta' nèng rembhâk sakalè orèng. Lagi motor pamapan bân ghulâ, pola mè' ollè rè can ghulâ, Pak. Adhu, ghun kala motor ngono. Ta' sepa' jâ. Andi' duwâ' ghi' embiyan, Din. Demikian yang bisa saya sampaikan. Orèng la ta' èbâghi molè, engko' sè la ta' kajeppo' ka kaom, ya. Engko' ghi' ta' èbâghi molè san-mèsan, san-mèsan ta' kajeppo'. San-mèsan budhu. Kan demikian yang bisa saya sampaikan. Moga ter banyak manfaat, ter banyak barokahna. Dan malar moga tempat ka'dinto dhâddhi tempat sè barokah. Dhisa ka'dinto dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Secara khusus dhisa ka'dinto, secara umum Kecamatan Banyuates ka'dinto. Malar moga ter dhâddhi tempat gemah ripah loh jinawi, barokahna Nahdlatul Ulama. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Langsung du'a iki. Kok padâ rèng binè' ngoca' up. Jhâ' makè labit pas ngoca' ghun dâ' iyâ. Duh, arowa, tarèngnga kopa', roh. Mon ta' iyâ ongghu. Ta' tao sè ètas dâlâ alpo. Ayo du'a jhâ' ghellâ' malolo, Bu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.